دریم پړاو کابل غوره لیگ ایوبي کرکټ لوبغالی او KKR مخ د افغان ځوانانو سپینغر پر وړاندې ټاس ګټلی دی. لومړی توپ اچونه انتخاب ده د KKR لوبډلې دواړه پیلیز توپ وهونکي میدان ته ښکته کیږي او دا د روان لیگ 15مه لوبه ده. زه اند یم او زما تر څنګ زما ګران همکار رحیمي هم را سره د رحیمي تاسو ته مرکلی او غرمه بخیر. ډیره زیاته مننه. د هم لوبډلې نوملړ درویش رسولي، سپینغر ځوانان لوبډل مشر زبید اکبری، اجاز احمدزی، عرب محمد، نصیر، فریدون داودزی، هارون خان، آصف موسازی، محمد اسحاق، عبدالله احمدزی، بلال سمی کوم سایډ دی ان KKR ته ورزو. قیس احمد، عمران میر، محمد ریاض، محمد امین، سمی سرما، صابر حنیف، محمد ابراهیم، رحیم زرمتی، محمد الله لوګری، زاهد افغان او رحمان الله زادران. نو ډیره و پزله پورې سیالي د دواړو سایټونو ته ډیر قوي نظر کې هغوی باندې خبره اترې کیږي. د افغان ځوانانو لوبډله یو څه نور هم قوي شوه ځکه هغوی ته درویش رسولي را وګرځېده او ترڅنګ عبدالله احمدزی، بلال سمی چې دوی دا اوس د افغانستان د ملي لوبډلې حصه و، درویش رسولي. نو لوبډله ډیره قوي ده. مقابله لوبډله هم چې تر دې ځای رسیدلې ده سترانګ بیټینګ لاین لري، خصوصا عمران میر چې د دوی لپاره پیلیزه توپوهانه ترسره کوي. د روان لیگ ټاپ منډي جوړونکی ګڼل کیږي. بالکل حسن ساحل ورسره پسنګ کې دو غوره نمونه لوبډله داخلي کې د سپینغر ځوانانو درویش رسولي په لوبډله مشرۍ کې درویش یو ډیر ښه کرکټر دی، ورسره څنګ کې زبید اکبری، بلال سمی، عبدالله احمدزی او محمد اسحاق رحیمی، څلور هغه نومونه چې له ملي لوبډلې راستون شوي دي سپینغر ځوانانو سره. دا لیگ نور هم جالب شوی دی، ډیر په زړه پورې او قرار دغه سیالي داسې یو پړاو ته ځي چې او دا هم بلال سمی 2 شرټ نمبر نشو هیرولی، 15 وکټې وي د بنګال پر وړاندې. یقینا رحیمي لوبې ورځ تر بلې په زړه پورې کیږي او وروستۍ ورځې دي په داسې حال کې چې ځینې لوبغاړي زیمبابوې ته رسېدلي دي، ولې هغوی چې اوس هیواد ته راستون شوي دي په بېلابېلو لوبډلو کې ځای پر ځای دي، لوبېږي به او لیګ ته دې سیالیو ته به په وروستیو لحظو کې نور هم خوند ورکوي. دا هم د فیلډ لوبڅار ناصر توخي او د تر څنګ احسان الله دانش. بالکل دا لوبڅاران په فیلډ کې احسان الله دانش او توخی، محمد صابر ټي وي لوبڅار دی، دام لوبډله عبدالله 12 شرټ سره، لس سره فریدون، عرب محمد 19 سره، آصف 41 سره. ډیر ضروري ده دغه سیالي دوی لپاره ګټلو که خدای مکړه خراب پرنټ سره بیلی په امیر ستورو ته چانس دی او که لږ څه خراب بیلی بیا هم دوی ته لپاره چانس ته، خو ګټي له وړاندې به مخکې ځي. ټاپ 2 ته به کوشش کوي چې ایلیمنټر ترسره کړي. محمد صابر ټي وي امپایر چې د فیلډ نه بهر دی او دوه نومونه چې په کریز باندې دي، عمران میر هغه لوبغاړی چې KKR لوبډلې 80% په یوازې ځان باندې روانه کړې ده او تر دې دمه را رسولې تر نیمه پای لوبو. کابل زلمی وړاندې له وړاندې په ټاپ کې دي. KKR لوبډله به نن هڅه کوي تر څو هغه ځای ته ځان ورسوي. عمران میر هغه یوه سلیزه هم ترلاسه کړې ده په سږني کابل غوره لیګ سیالیو کې. په سټرایک دی، لومړي توپ ته هغه مخامخ دی او توپ د بلال سمی په لاسونو کې، هغه په لیګ سټمپ باندې ګارډ غواړي. صابر حنیف د بل ملګری وکټ کیپر بیټر د KKR لپاره. فیلډینګ پوزیشنز که ګورو سکویر لیګ باندې یو بهر ساتل شوی دی، فیلډ سیټ اپ روان دی، ترډ مین بهر ساتل شو بلال سمیلا او نور ډګر ساتونکي دننه په سرکل باندې. مګوړاندې د بلال سمی، عبدالله احمدزي، د تر څنګ درویش رسولي او اسحاق رحیمي یادونه وکړه او دا هم د بیګنۍ خونړۍ پیښې KPL
in memory of the brave cricketers of Paktika. AC Bastian تر څو چې موږ لوستو. خیر بهرحال هغه شهیدان چې په اورګونو لسوالۍ کې د غلیم د برید په لامل کې شهیدان شوي دي. دغلته د هغوی لپاره فاتحي مراسم او انځورونه ځړول شوي دي. ډرایو سره عمران امیر آغاز اخلي او دلته یوازې یوه منډه ترسره کړې ده. صابر حنیف په سټرایک راځي. په دې وکټو باندې په دې ویشتن ځایونو باندې هغه ډېر زیات کرکټ کړی دی، ډېرې زیاتې سیالۍ ترسره کړې دي او یو له هغو لوبغاړو دی چې د کې کې آر لوبډلې د ډېرو مهمو بیټرانو یې ګڼو. له سیالیو په خیر راغلی ملي اتلانو. او آوټ سوینګ سره دا ځل د وکټ کیپر محمد اسحاق لاسونو ته ورځي او زه نن رحیمي احساسوم لکه د لیګ لومړنۍ ورځ چې د ملي لوبغاړو پر راتګ لوبو ته نور هم هغه خوند ورزیات شو. ډاډه یم لیدونکي هم د دې سیالیو نه ډېر زیات خوند اخلي. که ستاسې پام یې اند په لوبغالي کې ځینې لوبغاړو په خپلو مټو باندې تور پټۍ هم تړلي دي او دا تور پټۍ تړل په دې معنا باندې چې هغه شهیدانو سره چې تېره ورځ د بمبار په نتیجه کې شهیدان شوي د هغوی سره یو غم شریکي ده. یقینا بالکل همداسې ده. دوی څنګه هم لوبغالي ته راغلل مخکې د سیالۍ له پیلېدو دا کار ترسره شو. د پوینټ ډګر ساتونکی چټک راځي او د منډې چانس نه ورکوي. دریو توپونو باندې یوازې په لومړي بال منډه راغلې ده. کې کې آر خپله تېره سیالۍ کې اباسین ډیفینډر ته ماته ورکړې وه. ډېره ښه سیالۍ وه، یوازې په 10 منډو ماته ورکړه. 240 منډې وې، 440. اباسین ډیفینډر 200 تقریبا 31 منډې ترسره کړې او بیګا هم 226 منډو هدف و. اباسین ډیفینډر 5 بالونه پرېښودل. څه یو پاڼې وه د سمیع شینواري د خپل لوبډلې په ګټه باندې حسن ساخیل. دلته لیګ سټمپ په طرف بال ترسره کېږي. منډه ضروري ده. لیګ بای وروستۍ سیالۍ ډېرې په زړه پورې دي. یاره سیالۍ داسې راغلې چې په 4 منډو 5 منډو 3 وکټو او تر دې کې چې تر وروستیو د یوې لوبډلې هغه تله نه شو درنه ګڼلی. کله توازن د یوې لوبډلې درنېده، کله به لوبه یو اړخ ته اوښته، کله به بل اړخ ته اوښته. نو تر وروستیو ډېرې په زړه پورې سیالۍ ترسره شوې او نن هم د یوه داسې لوبې تمه لرو ځکه دواړه سیالۍ البته دواړه لوبډلې ډېرې زیاتې قوي دي او یادونه به دا هم وکړو چې اسانه کیچ غټه وکټه عمران میر په میډ وکټ باندې کیچ کیږي. دغه لوبډلې لپاره عمران میر یوازینی بیټر دی چې لوبډلې په ډېر ښه حالت کې رسولې وه. په هره سیالۍ کې پرفارم یو ځلې یو نوي، بل ځلې سلیزه، له هغې وړاندې 50 او دلته په یوه منډه باندې ډېر زر لاړو. د دې لوبډلې لوبډلمشر قیس احمد په خپله وویل چې عمران میر یقینا د لوبډلې په بریاو کې 80% رول لوبولی دی. هغه په پیل کې په لومړي اور کې وکټ د لاسه ورکوي. بلال سمې بریالی دی تر څو په شارټ میډ وکټ کې ډګر ساتونکي ته کیچ وباسي. غټه وکټ وه. تکرار د صحنې لږ شاته بالو غوښتل چې میډ وکټ د پاسې ولوبوي د صدرو منډو لپاره. هغه د بیټ پورتنۍ حصه ولګېدله، صحیح میډل نه شو او فریدون داوزي کیچ ترلاسه کړ. یقینا د عمران په سوځېدو به دغه لوبډله لږ څه ناڅه په تاثیر کې. رحیم الله زرمتی راغی نوی بیټر کریز ته. یو څه وړاندې نوبت وررسېږي ځکه پیلیزو توپوهونکو په نورو سیالیو کې تقریبا 4-5 داسې اورونه لوبول چې د ونډاون بیټر رحیم زرمتی ته وروسته نوبت وررسېده. خو دا ځل په لومړني اور کې د سرکل
هغه د لوبېدو لپاره میدان ته ښکته کیږي. لومړی سلیپ سره توپ اچونه کوي د وکټ ساتونکي رحیمي ترڅنګ اجاز احمدزی د ملي لوبډلې بل مخکښ نوم یادولی شو. لیګ سټمپ په طرف باندې ډګر ساتونکی راځي او یو منډه باندې بسنه وکړه، دوهم کېدلی شول خو دوی ډېر زړه ښه نه کړ چې بله منډه ترلاسه او ورپای ته رسېږي. 3 منډې دي یو لوبغاړي په زیان. دوم اور لپاره یو بل اورلاسی یو بل چټک توپ اچونکی عبدالله احمدزی راځي. هغه له ډیر پیس برخمن دی. خو ګورو چې څنګه ستراتیژي او په کوم پلان لوبیږي د کابل نایت رایدرز لوبډلې بیټران. ویلکم ټو KPL. عبدالله احمدزی نوی توپ اچونکی دی چې معرفي کېږي دغلته. لومړی سیالۍ د پسګني سیزن کې سپینغر ځوانانو سره سټرونګ سایډ دی. سپینغر ځوانان نن لیګ سټمپ څخه بهر 15 ګیزه اضافي 15 منډې دي. د هغه راتګ په 15 منډو دی او د KKR د لوبډلې په منډو کې زیاتوالی له 3-5 ته. بالکل هغه باید خپل لاین او لین باندې کنټرول وساتي. دغه 15 ګیزې سره ما ته 2 بادران ذهن ته راغلل، امان کونړي او سید احمد شیرزاد. بالکل بیګا کافي منډې ترې ترلاسه شوې. د باسین ډیفینډرز چټکو توپ اچونکو څخه بیا هم د وایډ اشاره ده د لوبڅار. هیڅ کوم توپ نه دی ترسره شوی او پوهېږي څو منډې کړي دي؟ 6 منډې، یعنی په لومړي بال 6 منډې او بال هم نه دی شوی بهر طرف ته. دته پکار ده چې وکټ ټو وکټ بالو کې بیټسمینان دومره ډاډه نه دي، شاټونه نه دي لګېدلي چې دومره بهر ځې اوس نه دی لرې درې ځي لرې نه کټ هم در باندې وهي. وکټ ټو وکټ بول نه پکار دي. په اسانۍ سره دغه بال لیګ ګلان سره ولوبو په سکویر لیګ باندې یو منډه ترلاسه کېږي. تھرډ مین او ډیپ سکویر لیګ کې 2 ډګر ساتونکي اخیستل شوي دي. باکور پوینټ کاور میدان او ترڅنګ شارټ فاین لیګ شارټ میډ وکټ کې ډګر ساتونکي شته. ایکسټرا ودی عبدالله احمدزی. او کنیکشن دومره عالی نه دی او عرب مومند عبدالله احمدزی رخصت کړ. صابر حنیف بهترینه توپ اچونه په لیګ سټم کې داغه باډي بلاک شو او د ډیپ سکویر لیګ ډګر ساتونکي ته یو اسانه کیچ هغه تر وروستیو هڅه وکړه، بریالی شو. یو بېخونده پایلې ګڼلی شو د KKR د لوبډلې لپاره، ځکه دواړه هغه لوبغاړي دوی د لاسه ورکړل چې له دې وړاندې ګیم چلولی دی، میچ یې چلولی دی. بالکل یو څه چې باید هیوادوالو ته په ډاګه کو معلومات ورکو ان صاحب که چېرته سپینغر ځوانان ګټي ټاپ ته ځي نو دوی به د کابل زلمي سره ایلیمنټر سیالۍ کوي او KKR به راځي اباسین ډیفینډر ته. خو که چېرته سپینغر ځوانان بیلي او ډېر خراب نه بیلي دوی به ټورنمنټ کینی، دوی به لوبېږي د اباسین ډیفینډر سره. خو که چېرته دوی خراب بیلي په امیر ستوري به بیا ان کېږي ټورنمنټ ته لیګ ته د اباسین ډیفینډر سره. تر دې دمه سناریو دا رقم ده چې کیسه داسې ده. نو حالات ته په کتو د افغان ځوانانو سپینغر حالت ښه دی. بالکل تله یې درنه ده دمګړی. KKR لوبډله که غواړي ټاپ ته ولاړه شي نو سیالي ورته ډېره زیاته مهمه ده.
او د دې ترڅنګ له همدې ځایه یوه ملګرتیا پیلېدلی شي ځکه لا هم مخکښ توپوهونکي له ځان سره لري. رحمان الله زدران هغه نوم دی چې د دوی لپاره همیش ښه ثابت شوی دی او هغه ډېر مخکښ توپوهونکی دی. بالکل دی داسې بیټر دی چې یو ځلې سیټ شو بیا د رنزونو ډیری جوړوي. ډېر ښه کرکټر دی رحمان الله زدران. واو سپوز د پورې کټ 4 منډې هغه ټیکنیکل دی تخنیکي دی کلاس دی او لومړنۍ څلوریزه ترلاسه کړه د عبدالله احمدزي خلاف. هغه داسې بیټر دی چې کسر په سر 3 په توپونو 3 وکټ هم واخلي چې خراب بالو کې بخي نه درته. او دلته په تیر بال د عبدالله احمدزي وکټ و او دلته وی کته چې تړمن ډېر ډیپ باندې دی هلته خالیګا ده پیس نه ګټه واغسته باید رهنما که د 4 منډو لپاره. کرن ران ریټ هم یو څه پورته شو 9.3 ته ورسېده. د میدان څخه ده چټکه منډه ترلاسه کیږي ډایرکټ ترو په وکټو باندې خو ستونزه نشته ځکه هغه رسېدلی له وړاندې. نصیر معروف خیلو په میدان باندې یوه منډه ترلاسه کیږي. فیلډینګ سیټ اپ هماغه وړاندې په ډیپ پوینټ باندې خو دلته تړمین او ډیپ فاین لیګ تقریبا بهر دي 2 ډګر ساتونکي. نور کو وګورو آف سټم کې او په لیګ سټم کې د سرکل نه بهر څوک نه ښکاري یوازې 2 نمونه چې بهر ولاړ دي. او آسانه سره ډېر ښه راغستل شوی دغه بال ګیپ دی خالیګا ده کرار مزل کې یو 4 منډې او دا قرار مزل تر بونډرۍ ورسېده. یو بله څلوریزه هم اضافه شوه خو دا واریریم بریالی شو تر څو د عبدالله احمدزي خلاف 4 منډې وګټي. د 2 ډګر ساتونکو منځو د میدان او شارټ میډ وکټ زبید اکبري او ترڅنګ نصیر 14 منډې ورکړي په 5 باندې او دا هم د غټ شاټ هڅه د فیلډر نشته هلته ضروري به باونډري ترلاسه کیږي او بل 20 منډې راغلي د عبدالله احمدزي په لومړي اوور کې. ډېر زیات قیمتي تمام شو عبدالله احمدزي او ډېره ښه فایده واخیسته ښه راګرځېدنه وکړه باوجود د دې چې هغوی 2 ډېرې مهمې وکټې د لاسه ورکړي خو د خپلو د منډو لړۍ هغه نه ودروي او د پاور پلی ګټه اخلي. پوینټ ټیبل ته ځو کابل زلمی په سر کې دا ستونزه نشته ته پوینټونه دي KKR 6 پوینټه سپینغر ځوانان 4 پوینټه عباسین ډیفینډر 4 پوینټه پایمر ستوري 4 نمرې 820 منفي ده داسې دا باندې امیر بیخي 2 پوینټه د عباسین ډیفینډر نیټ اټنشن منفي ده خو 219 آلته د پایمر ستورو 820 د سپینغر ځوانان انټرنیټ ته د مثبت ته او که سیالي بیلی هم چې خرابونه بیلی ستونزه نشته دوی ته. بلال سمیر راځي تو پچونه واو انسایډ اوټ 4 منډې. رحمان الله زادران د خپل بیټینګ هغه کمال هنر ښایي هغه ځانګړی دی ډېر عالي کرکټ کوي او یو بله څلوریزه هم د هغه په بیټ د بلال سمیر اتک په څلوریزې اوور د فیلډر وکټ راځي وکټ به خپل کار کوي. رحمان الله زدران وایي چې زه خپل کرکټ کوم سچ ماته لاس ته راځي زه به عمران میرزي او که صابر حنیفزي زه خپل د بیټ رنګ نه بدلوم. بالکل بیا هم د شاټ هڅه خو ډګر ساتونکی شته او د منډې چانس نشته. یو څه شاته هم و د بلال سمې دا توپ. بلال میچور کرکټر دی ریسپیکټ ورکول پکار دی رحمان الله زدران ته د بلال لپاره. نور داسې توپ اچونکي شته چې منډې ترې ترلاسه کیږي. لوبډله کې خامخا یو دوه داسې بولران وي چې له هغې منډې ترلاسه کول اسانه کار نه وي. همدغلته فریدون چې چېرته ولاړ په مډ وکټ باندې وړاندې عمران مل کیچ هم ورکړی و. د چټک بالینګ شوبه بیخي ډېره زیاته قوي ده د افغان ځوانانو. مخامخ لوبېدنه او ښکاري چې بلې 4 منډې سلاټ کې ډېر ښه یې راواخیسته د لانګان او لانګ اف ترمنځ څلوریزه
عمران میر روستر رحمان الله زدران نن د خپل لوبډلې لپاره لګیا دی او خپل هڅې جاري ساتي. ډېر ښه ولوبېده، رسېدلی ګټه اخلي. د بلال سمې پر وړاندې په روان اور کې دا د یوې بلې څلوریزې ترلاسه کېدل دي چې اوچت دی ډګر ساتونکی نشته ګنې وکټ له لاسه ورکوله. هغه غوښتل پولې کې سکویر لیګ په طرف باندې صحیح مډل نشو. خوشبختي هم دا وه ډګر ساتونکی نه منډه راغله. لږ پیس کې هم کامیاب د بلال سمې د لورې په باډي باندې بولو. په ټوله کې ښه پیل دی. 2.4 راوندونو کې 32 منډې دي په داسې حال کې چې خپل دواړه لوبغاړي په لومړیو دوه اوور کې د لاسه ورکړي وو. د تھرډ مین ډګر ساتونکی ان کېږي سرکل ته او هغه ته ډیپ میډ وکټ اخیستل کېږي. ښه سوچ دی د بلال سمې. دی به خامخا پیډونو کې بولینګ کوي یا لږ پیډونو لږ څه شاته ځکه سکویر لیګ او ډیپ میډ وکټ بهر دي. څنګه مې چې یاد وکړه پیډونو ته راغی او دلته په میډ وکټ ایریا باندې یو منډه. رحمان الله زدران هغه په کاور ډرایو کې هم ډېر زیات قوي دی او ترڅنګ په فلیک کې مخامخ ټایم د هغه لپاره خلاصې نقطې یادولی شو. هغه کولی شي په دې ځایونو کې خپلې توپوهنې ته دوام ورکړي، منډې ترلاسه کړي او له پاور پلی استفاده وکړي، ګټه واخلي. وروستی توپ دی د بلال سمې. د ریبش منډو ملګرتیا د دواړو ترمنځ دمګړی باډي باندې بیا هم اسانۍ سره شارټ میډ وکټ باندې یو چټکه منډه. په ټوله کې بیا هم داسې اور دی چې 11 منډې پکې راغلې. درې وروسته 14 دو لوبغاړو په زیان باندې. ایوبي نیشنل کرکټ سټیډیم موسٹ رنز عمران میر فور KKR 295 های سکور سل دی. حسن ساخیل عباسین ډیفینډر 91 های سکور 204 لږ فاصله دوی ترمنځ. ایمل شاهین پامیر ستوري 209 های سکور. مسعود گربز 243 های سکور. فرمان الله صافی د بندي امیر سره 233 های سکور. تر ټولو ډېرې منډې فرمان الله صافي په یو اننګز کې ترلاسه کړي 133 منډې. هغه لوبه کله هم د هېرېدو نه ده. نصیر خان توپ اچونه کې بدلون د چټکو توپ اچونکو پر ځای سپین توپ اچونکی انتخابېږي. ښه فیصله ده زما په فکر باندې. فاست بالرونو کس هم منډې واغستې خو وکټ یې واغستې خو منډې هم راغلې. نصیر بیا داسې توپ اچونکی دی چې هغه ډېر اکانومیکل توپ اچونکی اکانومۍ سره توپ اچونه کوي. لاین او لین نه پرېږدي، وکټو نه خوځېږي، کوی کرې کوي په نوي بال باندې. په نوي بال باندې بریک کول اسانه نه وي، بیا په دغسې فلایټ وکټو باندې خو بیخي نه کېږي. نو دلته به ته څه کوې؟ ځان به ژغورې فکر او دقت سره. هغه شاته ځي خو توپ اچونکی هم دومره شاته توپ کوي او نتیجه د وایډ ده. بای منډه هم ترلاسه کېږي. نه ایکسټرا یا اضافي منډې ورکړي تر دې وخته افغان ځوانانو سپینغر لوبډلې. کرن 12 انډر 19 کپتان هم پاتې شوی دی 2 ځلې. آن سایډ باندې په اسانۍ سره مس فیلډ کېږي. عبدالله احمدي د لوري 2 موقع هم ورکړه. محمد هارون تر څو راځي 2 ترلاسه کېږي خو ښه نه ښکاري. اسحاق رحیمي هغه په اسانۍ کولی شول تر څو دا توپ په میدان کې راوګرځوي خو عبدالله احمدزي دا کار ونه کړ. څو چې هارون راځي یو بله منډه هم زیاتېږي. تیز یې وګو دا ځل فاین لیګ فیلډر ته ورغی فریدون داودزي ته. فریدون داودزی، بلال سمې، عبدالله احمدزی ټول نیشنل یا د ملي لوبډلې فاست بالران.
هغه غواړي بیک فوټ ته لاړ شي ایکسټرا کور ترې ووهي یا اوور د فیلډر په هاف سټمپ باندې او دی دومره هوښیار دی دی هم په لیګ سټمپ روان دی او تیز روان دی دغه فکر دی 3 توپونو باندې صدور منډې ورکړي هغه یو څه مخکې هم توپونه پیچ کوي او دې تر څنګ کویک چټک هم راغلی دی تر دې وخته 3 منډې ورکړي دي په 3 توپونو باندې البته دلته خو 4 لیکل شي خو لاندې چې حساب وو 3 دي نو 3 دي اتو باندې 14 کړي رحیم او باندې 15 کړي رحمان الله زدران مخکې راوځي فرنٹ فوټ سره آف ډرایو یو منډه دا ښه سوچ دی د توپ وهونکي چې هغه چټک راځي او روم د ځان لپاره برابروي تر څو سټرایک روټیټ کړي یو منډه هم ترلاسه کړي او ډاټس هم وژغوري مخکې راځي که وایم دواړه خوشبخته و که صحیح مډل شوی وی باونډري وه که لږ تېروتنه شوی بیټسمین به بولډ آوټ وی یقینا هغه بل توپ اچونکي خپل لاین او لینت مس نه کړ ورک یې نه کړ په فاینلي کې چټکه منډه شارټ فاینلي کې تکرار ګورو انسایډ ایج که نه وی آوټ و بیټ اینډ پیډ شو خوش قسمتي او د رحیم زرمتي صدور اوره پای ته رسېږي 40 منډې دي 2 لوبغاړو په زیان باندې امیر حاجزاده روغتون AIB بانک او پریزما جوس او دا هم غوره وکټ اخیستونکي په سر کې محمد ابراهیم د 4 سیالیو کې 8 وکټې ترلاسه کړي خلیل احمد 5 سیالیو کې 8 وکټې او ترڅنګ جمعدین سلطانی 5 سیالیو کې البته اننګزونو کې چې کوم کې لوبېدلې دي 8 وکټې عمر امین 4 سیالیو کې 9 وکټې او د ترڅنګ سمیع الله 4 سیالیو کې 9 وکټې سمیع الله سرمست ویلډن زبردسته پوینټ ټیبل هم تشریح شو غوره بیټران او غوره توپ اچونکي هم تشریح شول د روان لیگ فریدون داود زی راغی د افغانستان دوهم فضل حق فاروقي د ویریشن د پیس د سوینګونه د کټرې په T20 کرکټ کې واقعا د ستایلو دي پیس سره یو کو لیګ سټم نه بهر دی وکټ کیپر هم نه دی توانېدلی صدور راغلل هاف سټم کې کچیرې هغه راته نو خطرناک ثابت دی خو لوز و او یوازې د بیټ له څنډې سره ډېر معمولي ټچ 4 منډې تکرار د صحنې ګورو بیټر هم ډېر بیک فوټ ته راغلی و معمولی بیٹ لګیږي او 4 منډې د نور هم اضافه شو رحمان الله زدران په اننګس یا پاڼۍ کې رحیمي د 4 البته 3 چټکو توپ اچونکو انتخاب ستا په خیال څنګه ارزوي یو بل سلوریزا شارټ پیچ ډیلیوري که هم ډېر کنټرول کې نه خو بخت بیا هم د رحمان الله زدران سره 100 نور منډې دا وکټ کو ګوران سپینران ډېر نه دي سپورټ شوي پکې سپینران په ډېر ښه نه دي ځلېدلي هغه کا لیډینګ وکټ ټیکران وګورو سر کې هم دواړه ابراهیم او خلیل هغه هم فاسټ بولران دي سمې سرمسته پورې نو دا چې سپینران ډېر سپورټ کېږي نو په همدې خاطر دلته لوډر مشر غواړي چې فاسټ بولران خو دلته د 3 چټکو توپ اچونکو راتګ دوی سره فکر نه کوي چې یو پراپر بیټر شاټ کېږي هلته به امپیکټ کې خامخا دوی بیټر اخلي دوی به دا فکر لري چې څوک امپیکټ کړي ګوډ ډیفنس دی ډګر ساتونکی د شا ډیپ میډ وکټ راځي زبید اکبري لوبډل مشر تر دې وخته لوبډله ډېره ښه مدیریت کړې ده که بیټینګ لاین اپ باندې د سپینغر خبره کوو نو زبید اکبري اسحاق رحیمی درویش رسولی محمد هارون آصف موسازه
سیو لوبډله ده الا نور چې په تیرو سیالیو کې هم نن سیالیو کې فکر کوم پلینګ 11 کې نشته دی بونس سره بونس و داغه په بډی باندې اجازه احمد زه څنګه هیرولې شو دغه لوبډلې توپ وهانه خو کې کې آر هم کومه کمه لوبډله نه ده عمران میر او صابر حنیف ترلی دي 2 سیټ بیټران په کریز دي راتون کې هم 2 3 ډیر ښه بیټران ځان سره لري ډیر بیلنس لوبډله ده دا هم هغه وړاندې هم ډېری ښې لوبې تر سره کړې دي پنځم بال دی د سیالۍ د څلورم اوور فریدون داوزي تر دې وخته 4 توپونو باندې 10 منډې ورکړي رحمان الله زدران سټرایک دی شارټ دی دا پرکټ هڅه خو بریالی نه دی رحمان الله زدران ته پکار دی دی باید ولو بیږي پاتې شي په وکټ ځکه منډې راغلي له وړاندې 115 اورونو کې 50 پر اور 10 200 پسې روان دي نو زما په نظر رحمان الله ته نه د پکار چې هر بال ته بیټ واچي ځکه هغه داسې کرکټر دی که ته په وکټ درېږې ته کولی شې سلو پسې هم لاړ شي انفرادي ډول باندې خو دغه بال لږ څه رسکي و خو هغه هم فکر شاید دا کړی وي چې میډ وکټ او سکویر لیگ بهر دي نو راځه ټرای وکړه تړمن فاین لیگ دننه دي که ایج هم کېږي باونډري به لګېږي لږ سټم کې دی بیا هم پیس کې کمای د وایډ اشاره اضافي منډه د کیکار لوبډلې لپاره وروستی بال دی چې تر سره کېږي به د 5م اوور فریدون داودزی آن سایډ ته ولوبه د بلې منډې لپاره 15 اوره پای ته رسېږي 250 دو لوبغاړو په زیان او په غږونو کې هم تغیرات ګل حریص او ورسره څنګ کې نجیب الله سالارزی Overs gone. This will be the last over of the power play. 52 on the board for loss of 2. A very good start for KKR in the second spot in the points table. So I say a very warm welcome to my fellow commentator Najibullah Salarzai. Wanted to go for a big one, inside edge. The ball goes to the long stop for a boundary. Thank you, Mr. Gularis. Straight away, Rahmanullah Zadran wanted to go to the top of the bowler but got a little bit on it. Luckily that he was having inside edge, misses the leg stump and the ball goes for a boundary. A very good start despite they lost the 2 early wickets. In form of the Centurion, Imran exposed all of his 3 wickets there, wanted to go for a big one but straight to the fielder in the deep for a single. Today early in the afternoon, Darvish Rasuli, the captain of the side for Afghan Zwanan, Speenghar won the toss and they decided to field first. On a very flat track, that was a very audacious decision by the captain. The sun is beating there, quite dry. Down the track, but still the fielder is out there. Couple of the bounces. The intention is quite clear by the batter. They want to score few runs in this over because this is the final over of the power play. Kabul Nayt Raiders will be looking to win this match and have their second position for the playoff. Straight to the main.
That was not a wicket deserving delivery, but straight he got a wicket with. Wanted to sweep that one straight away. A simple catch was taken there in the short fine leg. So Rahmanullah lost his wicket. The third one is gone. A very big wicket this time. Another great cracker of the ball is back to the pavilion. Can't believe that this is the second catch for left-arm fast bowler Faridun Daudze. First he caught Imran Mir and now Rahman Zadran. But that catch of Imran Mir was travelling very fast. It was a very good catch. This catch to his right, not the natural hand, but he takes the catch. Zadran scored 31 runs and going back to the dugout. In good batsmanship, scoring 6 boundaries, 24 runs came of 6 deliveries. He was still struggling to get runs inside the power play, but the power play is completed and they lost their second wicket. Third wicket, they have lost. That was the final wicket. Yeah, I forgot about Sabir Hanif, the wicketkeeper. He also lost his wicket. He was also in a very good form. Thanks to remind me his wicket. I knew about the only number of the wickets, but not the player that who was out. Slightly quicker, good intention, attacking the stumps. This over, he is bowling quite cleverly, not giving any chance to the batter to go and his shots. Nasir Khan Maruf. This is his second over. Very well played, straight to the field to finish the power play. 58 on the board for loss of 3. Highest scorer of the tournament, total 295. Amir. Today scoring only a single run. If he had scored a few more runs, he would be over 300. But still they have got some chances to play in the playoffs. Might be in the final. Strongest team, Kabul Zalmi in Kabul Night Riders. In the third man who lost his wicket, Rahman Zadran. That delivery was really not a good one to take a wicket with. The line was not that much good, but he wanted to sweep that one. He wanted to take the advantage of that loose delivery. Manages to just give a catch. Must be happy with taking 2 catches so far. Now Daudze. Now that's a gentle push for a single. A sensible cricket, losing 3 wickets inside the power play. The team is under a bit pressure here, so they need to build a partnership here. 286 so far in this tournament. Samiullah Shanwari has hit a very mighty one and the biggest one so far in the tournament. Last night when you left the ground, Gularis, their remaining runs were 28 of 18 deliveries. So Samiullah chased that down in 13 deliveries. So the old man is coming strongly, leading from the front for Abbasi Independents. Scoring 78 runs for his team. Abbasi Independents. That's it. No chance to the batter to score runs. Today, 3 changes and 3 international players are included in the side. Bilal Sami with a 5-wicket in his second match in second ODI against Bangladesh. Darvesh Rasuli, one of the very clean striker of the ball, and Abdullah Ahmadzai
with a great pace is included in the side of Speenghar Warriors. Abdullah was expensive in the very first over. He conceded 20 runs. The first ball he went for a wide. That was 5 wides, and another one straight away, 2 wides, and then a few boundaries in a maximum. So Abdullah is not having this good start in this KPL tournament in the very first match for him. KPL first match for Abdullah. Faridun struggling to get a wicket for the team. 61 runs, 3 wickets after 6.4. Just guides the ball through the offside to the third main. A single is conceded. They need to take time, win, build a partnership, and at the end back of the innings they can go and get runs. It will be the final delivery of the 7th over. The partnership has worth only 4 runs so far. In the very early stage, Rahim and Mohammad. If we talk about the current run rate, the current run rate is 9.07 right here. If they continue with this run rate, that's a beautiful strike. Absolutely beauty. 6 more to the total to finish the over. So what a shot that was. In the slot, straight down the ground as an arrow. Let's have a look. Hits hard and finishes with a maximum after 7, 6 to 8 for the loss of 3 wickets. Mohammad has faced only 4 deliveries for his 2 runs, and Rahim has smashed a beautiful 6. It was a classic shot. Nasir Maruf Khela, wicket taker for the side. He's most open bowling and coming inside the power play. So Nasir Maruf in for his 3rd over. This time he cuts it away, beaten the fielder there. Backward point fielders, and the ball races away to the boundary line for another boundary. That's good cricket. Pitching outside the off stump, easily slices that. So they need to go for the grounded shot. No need to take a risk and not to go for a lofted ones. A very good start of this over, the 8th one. Absolutely a marvelous shot into the gap. The ball races away for the boundary. Scored 4 runs. That was a dart ball. So now look at, he's going to run. It's risky one this time. Nasir Maruf Khel was chasing the ball himself. The best all-rounder. So now you can see once again there, the cloud is coming. The weather is getting a little good. Churns the ball on the onside once again. It's good cricket and sensible cricket, running after the ball and running quick between the wickets. The weather throughout this tournament was fantastic. So, wearing jersey number 74, that was a very good delivery. Keeping it low, working it to the leg side for a single. Now these two batters are taking the responsibility. No hurry. Still they've got plenty of fours left. 7 wickets in hand. The challengers are yet to come.
throughout this tournament. We saw at the end, back of the innings, the teams are taking some great runs in the last 5 overs. Calling for 2, and that's a good running once again between the wickets. Again, he played that delivery towards the leg side. The running between the wicket was excellent between both of them. So over number 8 comes to an end. It was a very good over as far as the runs are concerned, because not a lot of runs were given in that over. Nasir Maruf Khail in a very good form in this tournament. So today, for the first time, we can see that slightly the weather is a little getting cooler. Because of that, cloud comes in, and look at the batting card here. Imran Mir for the first time scoring a single, 27 by Rahim Zurmati. Sabir Hanif not scoring a single runs. Rahman Lazadran 6 boundaries 31. Muhammad Riaz scoring 8 of 8. So this time another spinner is going to start the proceedings. And that was a very good delivery to start the game. The 8th over, a single is conceded. Arab Gul, that's his first over that he is bowling. Brilliant piece of bowling, very well controlled. Just before the start of this tournament, Mr. Gulad is there over 2 nights consecutive rain. The weather was very cold, but it's now getting hotter day by day, and we're having 4 matches left, including the final. Yes, and after the rain, the weather is quite great for the cricket games. Guided that ball, just shows his face of bat and scoring a run for the side. As long as Rahim is there in the pitch, definitely 180, 190 is possible here, and this will be a very good target for KKR because they have a number of the good batters in their side. This time Muhammad Riaz played that shot straight to the fielder. KKR in the very early stage of the game scored 226 runs, and that was chased by Kabul Zalmai. Definitely that was a heist. Wanted to go big this time, but couldn't come from the meaty part of the bat. Arab Gul Maman has got the experience. He was very good in Shpagiza and Wahan, a wicket taker for the side. A very great leg bowler, a leggy. There he goes and comes down the track once again. Couldn't quite meddle that one. So umpire singlets, that's 8 leg bites after 9. They're having 81 for the loss of 3 wickets. Again, a very good over comes to an end, this time by Arab Gul. Mohammad Ibrahim as the highest wicket taker of the tournament so far with 8 wickets. Excellent with the ball. And because of him, actually, KKR managed to score 6 points in the points table. Nasir continues bowling. Again negotiating towards the leg side. Chance. Zwanan was there. So now straight away single to start over number 10. Nasir Khan bowling his last over consecutively. He's going to finish his spell of 4 overs. Poor line and poor delivery, not a good wicket keeping. The wicket keeper is not happy from that ball. It was quicker one, slanting down the leg side for a boundary. So 5 wides. Not only the bowler is blamed here, also the wicket keeper as well because of that 5 runs. Not bowler
is the man that who is blamed. Also the wicket keeper who left the ball, and the ball goes for a 5 extras. That's a beautiful shot. Absolutely a marvelous hit. That's a mighty blow. Unbelievable. Went back in the crease. Met it quite nicely. High, handsome and long. For really a big distance. He goes right towards the downtown for really a big one. Classic shot. So now again and again they are going to take the advantage against the spin bowlers. 4 ball left so far to complete halfway stage of the game. What a shot that has been straight. It replicates the previous one, but this one is slightly shorter. Goes for another Speenghar. Almost identical to the previous one. With a lot of force, he smashed this one towards the long off for really a big 6. 6 followed by 6. Marvelous batting performance. Minimum efforts for the maximum results. Muhammad Riyaz takes the responsibility. He's very good all-rounder for the side. The way he's bowling, stylish player. Took the responsibility. KKR need to win this game, and if they win, they're going to have 6 points, 8 points. For the playoff, for the first and second position, the team will have another chance if they lose in the semis. In the team who wins tomorrow, they're going to go straight to the final. Hodge, but straight to the fielder there for only a single. That was a good delivery. A little bat on it, got the shoulder of the bat. Nasir is expansive in the last over of his spell. 40 runs conceded. 15 came in this over, not 15 including that wide, that was a boundary. Meanwhile, there is 100 up for KKR. The 10th over is in progress. Is still a ball to come, but what a great start. KKR, even though they lost 3 wickets in a very early stage of the game, in form of Imran Mir, Saber Hanif, and then the informed man was back to the pavilion, Ramanullah Zada, and still they scored 100 runs for loss of 3. It will be the last delivery of the 10th over. Perfectly played for a single run to finish the 10th over. So after 10, it's 101 for loss of 3. سلامونه د اریانا ټلویزیون ټولو لیدونکو ته په دې هیله چې تاسو دغه ورځ مو په خوشحالۍ پای ته رسولي. هایلایټ یې ویډیو وړاندې یو ښه پیل و په سر کې د سپینغر ځوانانو، له هغه وروسته KKR رحمان الله او د رحیم ترمنځ ملګرتیا وشوه. بیا هم منډې ډېرې ښه دي. یوازې چې د پام وړ دي هغه د دوی وکړي دي چې د لاسې ورکړي دي. 111 اورونو کې 10 پوره پراور او 3 د لاسه هم ورکړي دي. وزیري ورځ دې په خیر. ډېره زیاته مننه رحیمي صاحب. 10 اورونه پای ته رسېدلي. یو سل یو تقریبا په هر اور کې دوی لږ څه د پاسه 10 منډې جوړې کړي دي. غټ ټوټل پسې روان دي د KKR لوبډله.
که چېرته عمران په کریس وي نو څه حال به وي. که څه هم دلته د رحمان الله او د رحیم تر وروسته ریاض ریسپانسبیلیټي یا مسؤلیت په خپلو اوږو اخیستی دی. هغه یو ډېر خال راونډر دی، توپوهنه یې مونږ لیدلې ده. تېره سیالۍ کې که ستاسو یاد شي توپچونه کې KKR لپاره 4 اورونه هم ترسره کړل چې 3 وکټې یې واخیستې، ښه توپچونه یې هم وکوله. نن توپوهنه کې مسؤلیت اخیستی لوبډلې لپاره عبدالله احمدزی چې تازه له ملي لوبډلې راغلی، خپل لومړي اوور کې لږ څه قیمتي دی، 20 پورې منډې ورکړې خو وکټ یې اخیستې ده. دوهم سپیلی دی اونر باکس نن لومړی بال کوي، بیک اف د لینث وروسته یې پیچ کړ، 2 منډو کال دی. او چټکه ترو کېږي خو وکټو تر شا بیک اپ نه و او 2 چټکې منډې ښه رننګ. بالکل ډګر ساتونکي جاز هم خپل مکمل کوشش وکړ، خو رننګ ډېر عالي و د دواړو توپوهونکو. رحیم او محمد ریاض ملګرتیا ډېره په زړه پورې ده د KKR لپاره، چټکه او غټه ملګرتیا ده. شاټ هڅه، ټاپ ایج، فیلډر شته او خپله وکټ کیپر یو ډېر په زړه پورې کیچ ترلاسه کوي ډایب سره. محمد اسحاق رحیمي و، عبدالله احمدزي د رحیم ظلمتي وکټ ترلاسه کړ، هغه سیټ و، غوښتل چې پول ته ووهي دغه توپ، اما هغه رقم چې ده غوښتل میډل نه شو، بالاخره په 22 منډو خپل وکټ د لاسه ورکوي. لیگ کټر دوهمه وکټ د عبدالله احمدزي لپاره. اسحاق رحیمي یو ډېر زبردسته کیچ ترلاسه کړ، 20 توپونو 32 منډې، 2 څلوریزې، 1 شپږیزه، 122 سټرایک ریټ سره ولوبېده. رحیم غټه ملګرتیا ماته کړله دلته عبدالله احمدزي لوبډلې لپاره یوه ډېره مهمه او اړینه وکټ یې ترلاسه کړې ده. قیس احمد نوی توپوهونکی، لوبډل مشر د KKR لوبډلې او ډېر خال راونډر، که چېرته دی تر انډه پورې ځي کولی شي لوبډلې لپاره ښې او چټکې منډې وکړي. افغانستان کرکټ بورډ Afghanistan withdraw from Pakistan tri-series after cross border incident. دغه هغه خبر دی چې افغانستان کرکټ بورډ د پاکستان سره کوم ټرای سیریز چې لغوه کړ او ډېر نر کار یې وکړ، ډېر ښه کار یې وکړ. پیډونو کې دغه بالو آن سایډ باندې منډه راغله، وایي ټیټ مې مه بوله غورځنګ را باندې مه کړه، ټیټ مې مه بوله غورځنګ را باندې مه کړه، او زه په دې افتادګۍ کې لوی ګړنګ یم. بدون له شکه پکتیکا کې بیګا واقعا هم ټول هیوادوال او پلیران به ټول به پرې خفه او سره ټکي هم دي د سوشل میډیا. زموږ ګڼ شمېره هیوادوال کرکټ پلیران پکې شهیدان او ټپیان شول. ډېر کله وزیري صاحب هغه حوصله چې ماته شي که نه، هغه تېره ورځ غلیم په ارګون ولسوالۍ کې برید کړی و، د هغې په نتیجه کې 3 ځوان کرکټران د یو کلب لیول سیالۍ په دغه کې شهیدان شوي، 8 زخمیان شوي دي او د ترڅنګ ځینې خبریالان ملګري تېره ورځ چې خبرې په موږ او تاسې وکړلې. وکټ موقع ده، زبید اکبري لاسونو ته او دا چېرته ډراپ کوي. قیس همزي یوازې د یوې منډې میلمه و. عبدالله احمدزي خپل دوم راتګ دوم اور ډېر ښه دی، 2 وکټې ترلاسه کړې. نو هغلته ځینې هیوادوالو خپل ژوند د لاسه ورکړه. وزیري هماغه و چې افغانستان کرکټ بورډ د خپل رسمي فیسبوک پاڼې نه په دې اړه باندې یو اعلامیه هم خپره کړه، خبرې هم نشر کړه، تا خبر تر ICC تر نړیوالو ورسېده. او د دې ترڅنګ ټرای سیریز چې کوم هغه یې لغوه کړ. نو ډېر کله چې د انسان صبر پای ته رسېږي بیا به د حساب کتاب وخت راځي چې ستا صبر تمام شي، خوابخه عکس العمل ښایي. نو عکس العمل وخت او د امتحان وخت تقریبا نږدې دی.
بس خدای دې زموږ هیوادوال خوشحاله لري او تل دې وي افغانستان او تل دې وي افغانان. عبدالله احمدزي ډېره شاندار او زبردسته توپ اچونه ترسره کړې، تر دې دمه یې 3 وکټې ترلاسه کړي دي. دغه اوور کې 2 ډېرې غټې وکټې د رحیم زرمتي او قیس احمد کاموال وکټې ترلاسه کړي. امپکټ پلیر کاریږي راځي توپ وهنې لپاره. اوس به وګورو چې کوم څوک په امپکټ کې اخیستل شوی دی. ځوانه څیره ده. زاهد افغان دا فاست بولر دی، عموما انډر 19 لیول کې هم پاتې شوی. شارټ پچ او وکټ کیپر هم نه دی تواندلی. 15 ډېر وروسته پچ کړ عبدالله احمدزي. پیس هم زیات او اسحاق رحیمي قسم جمپ سره کوشش وکړو چې باید د بال مخه ونیسي، خو بریالی نه و. 15 نورې منډې د KKR لپاره. شاته بال پوره پیس سره دومره شاته نه یې پکار که چېرته ته دومره پیس هم استفاده کې. ګوډلین سره اوس دا بال ډېر ښه و، بیټر لپاره مشکل و. دا که پراپر بیټري اپرکټ هم در باندې وهلی شي. دغه ځینې هغه توپ پکار وړاندې چې ترسره شو. حبیب دی نوی توپ وهونکی. یو څه تکه ستاسې خیالي فیلډ سیټ اپ وګورئ، لکه ون ډے سیالیو کې چې کله فیلډ درېږي، میډ وکټ هم سرکل کې ده، لانګان هم نشته، لانګاف هم نشته، ایکسټرا کور هم نشته. تھرڈ مین کې فائن لیگ کې سکویر لیگ کې 3 ډګر ساتونکي صرف بهر دي. بالکل فیلډ سیټ اپ باندې په دغه انځور کې کولی شو نظر واچو. لکه تاسو چې وړاندې یادونه ترسره کړه، همداسې فیلډ سیټ اپ شوی دی په لوبغالي کې. عرب مومند معرفي کېږي توپ اچونې لپاره. عرب ګل مومند. بله ښه خبره دا چې د افغانستان ځینې لوبغاړي په T10 لیګ کې هم اخیستل شوي دي. فریدون داودزی، وفي الله ترخیل، یو شمېر نور لوبغاړي ځوانان. وفي الله ترخیل نوم دې یاد کوو، زه فکر کوم دا به د هغه لومړنی نړیوال لیګ به چې ترسره کوي او موږ ورته دعا کوو، هیله لرو چې هغه ښې سیالۍ ترسره کړي هغلته. بالکل ډېر غټ کرکټر دی، که څه هم دې ورځو کې هغه لږ له سختو ورځو تېرېږي، بالې هغه رقم نه میډل کېږي کله چې د فارم ورځې وي، خو موږ هیله لرو چې هغه بېرته ښه فارم ته راوګرځي. بلال سمې هم هغه نوم دی چې په T10 لیګ کې اخیستل شوی دی. او دا بل ډېر د خوشحالۍ زیری دی چې بلال سمې هغه د افغانستان یوه ډېره ښه آینده ده. چټک توپ اچوونکی، تر څنګ یې فریدون داودزي نوم تاسې یاد کړه، دغه 2 ځوان چټک توپ اچوونکي چې که وګورو د کرکټ بورډ هم په دوی باندې پوره پام دی، په هر لوبډله کې ریزرف او یا هم په مین سکواډ برخه وي. دغه دواړه ډېره خطرو او ښه رننګ هم ترسره کېږي، چټکه منډه ترلاسه کېږي په شارټ کور کې. حبیب دی توپ وهونکی، ته وړاندې یادونه وکوله، فکر کوم ګرافکس ملګري غلط شوي و، زاهد افغان نه و، ځکه ته ویل هغه چټک توپ اچوونکی د امپکټ پلیر حبیب استفاده کېږي دلته. ډېر ښه بال ګلي کې بیا هم چټکه منډه ترلاسه کېږي، ګوګلي وه د عرب ګل مومند له لورې. وروستی بال ترسره کېږي. آن سایډ ته یې راغستی دی په لانګ آن باندې. اور پای ته رسیږي. 12 اوور وروسته 115 لوبغاړو په زیان. بیټینګ کارت ته ګورو، 1 د زدران په نوم، 2 د زرمتي په نوم، 26 محمد ریاض کړي دي، بلال په نوم 1 وکټه، عبدالله احمدزي په نوم، دلته 3 د نصیر خان په نوم باندې
یو شي ایکسترا راغلی دي. بیا هم اعتماد عبدالله احمدزي باندې شوی دی. 3 وکټې هغه په 2 اورونو کې ترلاسه کړي. مړی بال په ایکسټرا کور لوبېږي، فیلډر شته او منډه نه جوړېږي. ډېره ښه واپسي ده هغه قسم په لومړي اوور کې ډېر قیمتي و، ډېرې منډې ورکړې وې، 20 منډې ورکړې په لومړي اوور کې. تیر اوور کې 2 وکټې ترلاسه کړي دي، خو هغې کې هم 10 منډې ورکړي دي. دغه اوور پیل ښه دی، منډه نه ده راغلې لومړي توپ. بیا هم ډېر ښه بال د ریاض پر وړاندې یار کرلین او ایکسټرا کور کې لوبډل مشر شته دی درویش رسولي. لومړیو 2 توپونو باندې منډه نه ده ورکړې عبدالله احمدزي. KKR لوبډلې زیاتې تمې باله محمد ریاض څخه یې ځکه هغه یو ډېر ښه آلراونډر دی، بیټینګ آلراونډر یې بللی شو. پول ټاس آن سایډ باندې لوبېدلی، 2 منډو کال دی، خو دوهمه منډه نه غواړي ریاض. عبدالله احمدزي په خپله دغه بال فیل کې ډېره ښه توپ نیونه. یو 10 منډو ملګرتیا ده. پروجیکټډ سکور 191. دغسې روان وي نو 190 پورې منډې بالکل کولی شي. کرن رنډیټ چې اوس څنګه ساتلی وایډ اضافي منډه بیا هم د عبدالله احمدزي په توپ اچونه کې. पिचिंग वरुस्ते बहार तरफ ته ځي، آن سایډ باندې ډېر ښه فیلډ سیټ اپ، ان سایډ ایج بولډ آوټ. او د سره حبیب هم ډریسنګ روم ته ستنېږي. 4مه وکټ د عبدالله احمدزي بنوم. بخت او تخت هم له عبدالله سره دی. قسم ګوډ لاین کې او د بیټ په لاندنۍ حصه لګېږي او مستقیما وکټې لګېږي او د سره 6م زیان د KKR لپاره. ګوډ لاین کې پیچ کا چټک بال و، هغه کوشش کاو تر څو پورې په پوینټ کې ولوبوي، خو څه ډول چې ده غوښته هغسې نه میډل کېږي. 6 توپونو فقط 3 منډې وکولې 50 سټرایک ریټ سره، او بالاخره د اننګز هم پای ته ورسېده. عبدالله احمدزي 4 وکټې ترلاسه کړي او 8 توپونه دی نور هم لري. ګورو چې نن سیالۍ کې 15 وکټې ترلاسه کولی شي که نه، یا په اصطلاح پنجه وهلی شي که نه. محمد امین نوی بیټر راغی کریز ته د توپ وهنې لپاره. ریاض 22 کړي په 12 اورونو کې، 119 شپږمه وکټ هم ورځيږي. منډې ښه دي خو د دوی خپل وکټ ډېر د لاسه ورکړي دي. یو ځل بیا هم عبدالله احمدزي لیګ سټمپ باندې په پیډونو کې فیلډر هڅه کوي، هڅه ډېره بریالۍ وه لومړی سر کې، خو وروستیو کې بیا نه شو کولی چې بال کنټرول کړي او 4 منډې. لومړي بال باندې محمد امین 4 منډې ترلاسه کوي. لیګ سټمپ نه هم بهر و او لیګ ګلانس و، ډېر په اسانۍ سره ډیپ فاین لیګ کې 4 منډې ترلاسه کړلې محمد امین. یو ځل بیا عبدالله احمدزي آفتم سره لږ څه بونز هم و، 13 پای ته رسېږي. 1-2 شپږ لوبغاړو په زیان.
عرب مومند لیگ سپینر یو ځل بیا صوبې د اکبري تر دې د توپ اچونه نه ده کړې په نن سیالۍ کې، ځکه توپ اچونکي هم بریالي دي، ضرورت به فکر نه کوم کوي د نن چینل کې په سټمپونو او دلته دغه په اسانۍ سره دغه توپ لوبوي یوې منډې لپاره په پوینټ ایریا باندې. عرب ګل وړاندې دوه ورونه ډېر زیات زبردسته ترسره کړي، اکانومي ډېره ښه ده، که څه وکټ د ده په نوم نشته خو منډې ډېرې نه دي ورکړي. عرب ګل ښه بال، منډه بیا هم نه جوړېږي د محمد امین له لورې. درویش، بلال سمیع، اسحاق رحیمی، بلال سمیع ترڅنګ بولډ آؤٹ، ګوګلی و پوی هم نشو. زبردست توپ اچونه عرب ګل مومن له لورې، رانګ ون او پوی هم نه کړ محمد امین. میډل سټمپ کلیک کیږي او دلته زبردست توپ اچونه عرب ګل مومن له لورې. وړاندې مې یادونه وکوله چې د هغې اکانومي ډېره ښه ده خو ویکټ یې نه ده اخیستی او دغه دی ویکټ یې هم ترلاسه کړه او مهمه ویکټ محمد امین ښه لوبغاړی و، یو څلوریزې میلمه و، 4 منډو وروسته یې خپله ویکټ عرب ګل په توپ اچونه کې له لاسه ورکړه. ډېر ښه مسؤلیت ترسره کړه سپینغر ځوانانو. مشکلات کو د کې آر محمد ابراهیم نوی بیټر دی او د ټول ذمهواري د محمد ریاض پر اوږو باندې، ځکه هغه یو آل راونډر دی. ابراهیم ټیلنډر دی، رول یو فاسټ بولینګ دی د محمد ابراهیم او محمد ریاض. ګورو چې څومره ټوټل په بورډ باندې جوړولی سي. اوس ویکټې هم کمې پاتې دي د KKR لوبډلې او دلته به د سپینغر لوبډله کوشش کوي تر څو ویکټ یې ترلاسه کړي، پوره ورونه ونه لوبوي. ډېر بره نه راغی عرب ګل تیر توپ باندې. بیا هم چینل کې د فرنٹ فوټ باندې په دفاعي انداز یو منډه راغلی په دغه اور کې 4 توپونو سره یوازې یو لوبغاړی عرب سوځولی. ډېر زیات توپونه پاتې دي، لا هم تقریبا 38 پورې توپونه پاتې دوی سره، خو یوازې 3 ویکټې دي. منډه غواړي ریاض خو همغږی نه دی ابراهیم. دلته تادي نه ده پکار. محمد ریاض باید په دې پوه شي چې له دې وروسته 42 توپونه نور هم شته او یوازې ته یې ایز ا بیټر، نو دومره ضرورت څه دی چې دومره تیزي کې هېڅ اړتیا نشته. زما پان دا د ابراهیم ښه فیصله وه. 14 وروسته 122 لوبغاړو په زیان. او دا هم په لوبغالي کې پروجیکټور یا هم هغه لوی سکرین چې لوبغالي ته راغلي مینوال کولی شي په دغه باندې لوبغاړي هم وګوري او ځان هم پکې وګوري او دې تر څنګ چې کوم لوبغاړي څو منډې ترلاسه کړي دي، ګرافکس هم پکې لیدلی شي، سکور بورډ هم همدغه نه استفاده کېږي او دغه دی فرسټ اننګ سپینغر ریاض 38 ابراهیم منډه نه ده کړې د KKR لپاره. 122 کې واوټ دي د عبدالله احمدزي سپیل وروستی اوور دی، 3 کې 4 ویکټ یې د په نوم دی او ګورو چې دغې اوور کې دی ویکټ اخیستی شي که نه. اپیل او په لومړي بال عبدالله احمدزی توانیږي چې د محمد ریاض غټه ویکټ ترلاسه کړي. لومړنۍ سیالي ده د عبدالله احمدزي او په خپله لومړۍ سیالۍ کې دغه دی 5 ویکټې تر دې دمه ترلاسه کړي دي. اتم همزي شاته بالو بیک اف د لین سره اپرکټ غوښتل، ایج لګېږي او اسحاق رحیمي تېروتنه نه کوي. د ملي لوبډلې زده کړه دې ته وایي او لا ورکه 20 ورکړه بیا به د کامیابي
او 15 لوبغاړي وسوځول. په وګورو کو په سلو کې 3 اوټو د کې کې آر دمګړی اته اوټ دي، ټول 13 رنز نه دي شوي. 22 کې اته 15 لوبغاړي دوی له لاسه ورکړه. فکر کوم محمد الله لوګری دی، لیفټ آرم اورتوډاکس توپ اچوونکی بیټینګ ته راغلی دی. لوګري په ښي لاس باندې توپ وهنه کوي، لیګ سټمپ باندې ګاډ غواړي امپایر نه. عبدالله 15 وکټې ترلاسه کړي او 15 توپونه نور هم شته. 2 وکټې لري KKR. ګورو چې پاتې 15 توپونو باندې عبدالله کوم وکټ ترلاسه کولی شي که نه. فیلډ سیټ اپ بیا هم همغه تیر ورکړي چې سره کوم فیلډ و. 4 توپ نیونکي بهر دي. سکویر لیګ پوینټ، تھرډ مین او فاین لیګ. ډېر ښه بال لوګري غواړي دفاعي انداز سره ولوبوي. نیمه لوبډله عبدالله رخصت کړی. ریاض تېروتنه وکړله، نه وه پکار هغه دغسې وټرای، ځکه دغسې بولونه له خطره خالي نه وي. ډېر هلته توپونه هم پاتې وو. 5 wickets فار عبدالله احمدزی. رحیمي بال زوړ شوی دی، فکر کوم سلیپ یې هم واخي زوړ بال باندې. دا مسله فکر نه کوم که دومره ډېره وي، خو هلته یو بولر ولاړ دی بهر لګی دی، فکر کوي چې شاید ایج ولګېږي، ځکه توپونه چې کله باونډرۍ نه بهر کېږي نوی توپ راځي او توپونه داسې نه چې په یو توپ باندې لوبه کېږي نو بدلېږي. زه فکر کوم چې دا چې نوی بیټر راغلی دی غواړي چې په آف سټمپ باندې توپ اچونو کې ایج وباسي، هغه هم ډیفینس ته ځي، که چېرته هیټ ته تللی بیا دا کار نه کوو. بدون شکه ډېر زبردسته توپ اچونه که څه هم په خپل لومړي اوور کې 20 منډې ورکړې وې عبدالله، خو له هغې وروسته ډېر زیات ښه بیرته راتګ کړی دی. تېر توپ ته که وګورئ که دا لګېدلی وی ډایرکټ سلیپ ته تللو، نو په همدې خاطر دا کار کړی. یار کرلین کې دا ځل ډېره چټکه منډه د محمد الله لوګري او ابراهیم شریفي ترمنځ ترلاسه شوه. وروستي 2 توپونه دي د عبدالله احمدزي او بلال سمې په تصویر کې وینئ. هغه څوک چې د ملي لوبډلې لپاره یې په خپله 2مه او په 13 سیالۍ کې بنګلادیش پر وړاندې چې کومه 3مه سیالي وه 15 وکټې ترلاسه کړلې د غزوان عبدالله احمدزي نه. بلال سمې البته بنګلادیش پر وړاندې د هغه د کیریر 2مه سیالي وه. ډېره ښکلې او غوره پاڼه یې لوبولې وه. لیوپولډ ټاس ډیپ ایکسټرا کور باندې 4 منډې د ابراهیم شریفي له بیټ څخه. کوشش کېده تر څو وکټو کې او یارکر تر سره کې عبدالله احمدزی، خو لیوپولډ ټاس شو ډېره ښه استفاده کوي ابراهیم. تکرار وینو ایکسټرا کور کې لوبډل مشر درویش و، خو له هغه څخه لږ واړو دغه بال لري او هغه کوشش هم نه کوي تر څو بال ترلاسه کړي، ځکه ناممکنه وه دغه بال ترلاسه کول. وروستی بال به کېږي د 15 اوور عبدالله احمدزي له لوري. ډاټ څه یو په زړه پورې او زبردسته سپیل د عبدالله احمدزي، هغه په 4 کې 140 منډې ورکولې او 15 وکټې واخیستې. 15 اوور وروسته 127 وکټې د KKR لوبډلې له لاسه ورکړې او کمنټري باکس کې هم تغییرات. د دې وروسته به زموږ د انګلیسي برخې ملګري ښاغلی نجیب الله سالارزی او رحمت الله شیرزاد به تبصره کوي او دا هم د عبدالله احمدزي وکټ سي استاد په انګلیسي. Now let's talk about, thank you Mr. YouTube, the second wicket by Abdullah Ahmadzai. The wicket keeper did a terrific job catching the ball. Look at the third one. Qais Ahmed couldn't medal the ball well. It was an agriculture shot from his bats. Inside edge. That was an important batter for the team that he could stay. And this is the 5th one, the fifer. 5 wicket haul for Abdullah Ahmadzai. A bit expensive, but got half of the team out. Arab Gul Momen bowled the first delivery he delivered without conceding runs. Great bowler he is. Not the 2 power hitters, but only Muhammad Ibrahim can smash the ball long distance. And Muhammad Lologari is not that strong. This is gonna be the first time that putting the least or smallest
targeting the boat, isn't it? So for 4.4 overs left, you will have to see if they do not get many other more runs. We will have to see 153. I think the lowest one so far is 153, and they're having now some chance to go beyond that. Yeah, look at the great achievement for the Abdullah Ahmadzai, coming back strongly and getting 5 wickets for the first time in this season. This time connected nicely, no fielder. Oh, great reach in time. Just double is taken. Abdullah Ahmadzai just stood there, stretching his hands, cut off the ball well for 2 runs. He's looking full up energy. And talking about this young man, Abdul Maman is taking 1 wicket and is just given 10 runs in checking the boundary this time. What do you think, Mr. Najib? Yeah, it's absolutely fine. Nothing wrong. He was having a good control there. Just before he was going to put off the ball back into the ground, he was having a good balance and control. Ibrahim Sharifi will take the responsibility to get runs for the team. That's good cricket. They are having almost 4 more overs left and 2 wickets in hand. Just 1 ball of the over. 130 for it. It's not a good start, not a big in a nice consistency for the KKR. A speed and great delivery, but not good wicket keeping from the wicket keeper. The wicket keeper is blaming the bowler. Why did you bowl the quickest one? And the ball went for by runs. 4 run conceded. Let's have a look. Slightly quicker. A Yorker length attempted for a boundary. Got a big pressure. KKR, however, they were one of the quality in top team. Now look at Afghanistan withdraw from Pakistan tri-series after cross-border incidents. The clashes, the atrocity and barbarism inside Afghanistan, Paktika province in Urgun district violates all the rules and policy of the international policies. In memories of the brave cricketers of Paktika. Yeah, as a good decision is taken by the Afghanistan cricket board, withdrawing the Afghanistan national team from the tri-series. It's a good decision. All the Afghan nations, they would like to accept that. This time wanted to go for a big one. Connection wasn't great. Single will be taken. Wanted to go for a second one. But I think communication wasn't great. Muhammad Ibrahim, he was entrusted to return for the second, but his partner was not aware. ACB stands in solidarity with the martyrized cricket players of Paktika. So this is a good job done by the ACB. A good decision taken against the atrocities of the neighboring countries. Talking about these 2 great bowlers, Ahmadzai and Bilal Sami, coming back from the national duty to Afghanistan and has been the part of the Speenghar Warriors. Bilal Sami bowling his 3rd. Full toss. Muhammadullah Logari wanted to play through the onside. Got the shoulder of the bait and went through the offside, and that's a good strike rotation. That was absolutely a disrespect in against the human standard, the human rights, which Pakistan attacked last night in Afghanistan and Paktika. It struck. It's a nice and a fantastic delivery once again.
If you talk about this man, Bilal Sameh, his line and length is really great, and he had a great achievement for his debut in Afghanistan national and got 5. That was the first 5 for this young man. So they've got 3 fielders on the onsides, patrolling the deep. Bilal Sameh, good. Oh, what a shot from the bat of Ibrahim Sharifi. Clears long off. The ball goes over the top of the fielder for a maximum. It's a much needed one. Yeah, that's much needed for this man. Look at it once again. Sharifi was sending tight, played perfectly this time. And they must go with this kind of big shot to just put a proper target for the opposition. Speenghar Warriors they're having the great position in the table. Main is the bowler, but today that's nice, great, but straight to the fielder. They'll be just saying, oh no, Kabul is made easily. A good waiting. Slight fumble at the deep. So run back for the second runs. The strike would be given to Muhammad Lalugari. Let's have a look. That really was a sliced one. After a couple of bounces, the fielder made a small slight misfield. There is Nasir Maruf Khil. Now if you talk about the batting count for Kabul Knight Riders, Imran Mir, the man, he's at the top, scoring only a single. Muhammad Lalagari, 11 of 8. Sabir Hanif scoring none today. Rahman Lazadran, 31 runs. Rahim Zurmati, the top scorer for the team so far, 32. In 28 by Muhammad Riyaz. Ibrahim is still there. He needs to take the responsibility. But otherwise, the great performer in bowling is Abdullah Amazi, is taking 5 wickets in the first match of this season. KPL. He's full of energy and really happy getting the wickets back to back, and the consistency was really great. And it's taken a lot of energy, a lot of confidence in this time. A full toss delivery, that was exactly really easiest to play that. Wouldn't like to go for a big one, just defended that. A slower full toss. Never easy for the tail-enders to play these kinds of shots. Let's have a look. He was swindled with that. A leg cutter. A little bat on it. Almost might have been straight to the stumps. Just needed for the one to turn the bat. He pulls that really easy. So deep square leg, deep mid wicket. And that would be a 4 and a 6 runs as well this time. No plan to go for a big one, just they would like to stay in the wicket to play all the work. That really was the same sort of delivery, another slower leg cutter. By this time it became a little full toss. In the first one was a full toss ball delivered, so the coach in the stop dugout is not that happy in this performance of today's game. This is the very ground. In the last couple of matches, they were made 1,000 runs. But today, it looks like they can score around 160 to 70. Good bowling by Afghan Zwanan Speenghar. With the arrival of Abdullah Ahmadzai, he got half of the team out. Bilal Sameh, a wicket for him. Faridun, that was a wicketless. So, in the batting department, they're having Darvish Rasuli, one more batter added. So the team became very strong after some of the players returned from Bengal series, I mean. Yeah, as you mentioned, some players, Afghanistan national players, Bilal Sameh, Abdullah Ahmadzai, and Darvish, 3 players are joining with the Speenghar Warriors. It looks like they're getting a lot of companies more and more into the top of the team as well. And a lot of chance for this to put the opposition for the pressure and play really nicely, really great. This time they'll be a single. And Sharifi would like to go for a big one.
And finally, Muhammad Lalugari got a single. And the strike is being into Muhammad Ibrahim Sharifi. He was struggling 4 balls to run and take the strike. Each time the ball was coming back to the bowler. So 2 balls remaining. They need at least a boundary in each over. One amazing thing today in this match, look Paradin Dow's his delivery. His delivery is so slow. He's just releasing a slow one, not using his pace of the bat. And I don't know why. This time he's coming with a quick delivery and blocked it really nicely for a single. It looks like they just focus single and double as because of getting the benefit of this to put a proper target for the opposition. Yeah, they intended to score at least around 190 to 200 runs, but the way they lost their wickets very quickly, each time Imran Mir was doing a good job for the team scoring runs. But today he didn't perform well. The team is collapsing, not getting too many runs. India would be looking to play all the 20 possible overs to get at least 15 to 20 more runs. They would be happy with the performance of their batting. Last ball of the over. Low full toss. Slower one. And once again, this is the 3rd time that he is delivering the slowish full toss. Each time the batter is just going to play defensively. So he would be happy with the dot not to lose a wicket at this stage of the game. Yeah, that's great. Overs concluded just 2 overs more to complete the first innings of the match. Look at the last one as well. That was the 5th delivery where Sharifi got a single. The last ball was not shown. That was a full toss, a slower one. Bilal into his last over. Yeah, Speenghar Warriors would like to put the pressure more and more to have a list of the total chaseable one. This time straight. Good shot. But just single. A missing one is going to strike. Muhammadullah was looking to go. That was the last ball of the previous over. He just likes to go running between the wicket. He likes that. So he's not going to check that the other batter is interested for a single or not. Muhammad Lalugar is not a great batter. He's one of the great bowler, a left-arm orthodox, a wicket taker for the team. This time he did a terrific job. He would be happy with a single. Sometimes no need to go for the seconds. Yeah, you can hate, so stay on this. You should take the strike. 10 balls left, and look at these are the pictures. Rashid Khan's, I'm deeply saddened by the loss of civilian lives in the recent Pakistani airstrikes on Afghanistan. So that's a kind of barbarism, atrocity, which took place in Argun of Paktika province. Look at it this time. Wow, straight. Yeah, definitely takes it easy. Makes no mistakes, standing the placement. And finally the man is gonna go for a big one. And losing the wicket. Ibrahim Sharifi lost his wicket. The shot was not that bad, but found the fielder at long off. Bilal got his 2nd wicket. So the last man is going to aim. And a flat surface, if you play a poor shot, cross-barrel shots, you can lose your wicket. But the pitch is not assisting a lot the seamers. That's the poor shots the batter selected, and they lost their wickets. It's Maqabel to say this was a glamorous bowling innings by Speenghar Warriors. Specifically, they have given a lot of chance to the guests. They are the guests coming back to Afghanistan. So Bilal Sameh and Abdullah Mazay. And that's the only reason they put a pressure on the opposition. The great top quality team KKR is under pressure. And that's why the total will be not that much bigger as we're having this time. Played it. Great
Double would be easy. Double is taken. So with a couple of runs, they are now reaching to 151 for the loss of 9 wickets. Still, they have 8 legal deliveries left. They would be looking to score 10 to 15 runs, would be happy with the last performance of these two batters. Samir Sarmas, he is one of the strong men. You need to go big. If he gets a few boundaries, the team would be delighted. There he goes, but it's sensible cricket. He was following the body of the batter. So Logari needs not to lose his wicket at this stage of the game. Otherwise, the team is going to be all bundled out of 152. It's amazing for me. It's the first time seeing the low order, specifically the bowlers, they coming to beat. And exactly, they're not going to go for big one. They just stay in considering and single and double. And you can see Khan Muhammad Zurmati, the reserve umpire, put it his match. A really happy man. An optimistic one as well, hard-working person. And commitment is showing here. Ho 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 ho! Wow! Leap to that! That's something I'm talking about. They're just leaving that. You mean it was a unique way leaving the ball to the wicket keeper. He was just going to turn his body, Not with a style, leaving that just so simply. hiding his bat, not to touch. Let's have a look. Good lane delivery. The ball was bouncing. Almost got glove. Yeah, scared. And just saved his body. And it's remarkable to say this is Amir Hajizada. KPL 2025. Season number 3. It's match number 15. KKR versus Speenghar Warriors. Last over of the innings to complete this one. 26 extra runs have been concluded here. Now, in spite of 26 extras, they are not having too many on the board. Low force, a full toss. Samir Sarmat was just walking against the bowler, but he couldn't connect it. You said Samir Sarmat. Why exactly he is Samir Sarmast? But you're absolutely wrong. I said Samir Sarmas. That's somebody else is pronouncing that word. Oh yes. Inside edge, and the ball was almost coming and hitting the top of the off stumps. Should go with the back shots. It's because of just only 5 deliveries more to complete this innings. Must go with the back one. Man is ready. Look this time. Connected wasn't great. Oh, directed. Directed umpire is gonna go to check that. Third umpire this time. And I think that the batter is quite sure that he was well in or not. It looks like he was out because he was throwing his bat. Let's have a look. Bilal Sami collects the ball and absolutely he is gone because he was not reaching that white line and he was jumping. Let's have a look from this angle. It's another drama here. Yeah. Look at everything is flying. They're all out with a less of the total. Not good batting performance. Absolutely an outstanding and a glamorous bowling performance. Put a lot of pressure on the KKR. And there'll be a proper target for Speenghar Warriors according to the top quality batting lineup. They're having some of the players from the Afghanistan national team. They are collected each other. Really happy, a great condition for Speenghar Warriors. Now you can see the beautiful picture behind the IUB National Cricket Stadium. 153 is the target. What do you think, Mr. Najib? Yeah, if you compare the bowling side for today's game, they had power and strong bowlers. Sami, Bilal Sami is there. Abdullah Maze got 5. Faridun Daudze, Arab Gul Moment. So they've got the key bowlers. Even Zubayd Akbari did not deliver a single ball. So that's why they've got all the bowlers. So now look at the batting count. They have got the best of 32 by Rahim Zurmati and 31 by Zadran.
And at the bottom, you can see Muhammad Riyaz scoring 28, Muhammad Ibrahim scoring 18. But the best scorer, the third position is the extras, scoring 26 runs for the team. So now let's see the highlights. That was the first one down. A brilliant catch taken by Faridun Zaudzai. Poor line, went down straight away. Ahmed Zai, first over, he was very expensive. And then he started taking wickets for the team. The team could not perform well against him. Nobody had shown any resistance. A few good shots against Abdullah Mazai, but he's the wicket taker for the sides. Hates that ball through the onside. Hates hard, pulled that once. Couple of bounces to cross the boundary line. Some great shots from the bat of these batters, but they couldn't finish well. In the middle, they were losing their wickets in a quick succession. So you can see now hitting the ball, getting almost the wicket in stumps here. Nasir Maruf Khail is the bowler. That was another one, good one. Wanted to go for a sweep shot, another wicket by Maruf Khail. This time played it nicely. And just finds the gap. It was really poor delivery. Okay, Rahmatullah, you're not in good form, so I want to finish it. So look at some great shots from the batter Muhammad Riyaz to back-to-back sixes against Nasir Maruf Khail. That was the second one. Straight to long off. And then the wicket started tumbling there. It was a good catch taken by the wicket keeper, Ishaq Rahimi. Strong batting lineup they're having. Qais Ahmad, that was an agricultural shot. He was having no control of the shot here. That was a poor line in the ball. Bounce over the top of the wicket keeper for a boundary. Inside edge. Muhammad Amin lost his wicket with an inside edge. Abdullah Mazai got 5 wickets for the team. Goes down there, slight misfield. The ball crossed the boundary line once again. Arab Gul Moments cleaned him up. Brilliant piece of bowling by Arab Gul Moments. Scoring 153 runs as a result. And this is the 5 wickets haul for the bowler. Ibrahim smashed a few boundaries. He scored 18 runs for the team. There he goes, missed that one for a boundary. Hits hard, straight to the fielder there. And gets down to the post-match presentation. The mid break, you can have Sarosh with yours. Said Sarosh. خیلی تشکر و حالا هم رسیدیم به پایان اینینگز اول. در اینینگز اول عملکرد بازیکنان تیم اسپینغر و تیم کابل نایت رایدرز را دیدیم. برای تیم کرکت اسپینغر در این مرحله عبدالله احمدزی توانست که در اولین بازی خود 5 ویکت بگیره. بلال سمی هم موفق شد 2 ویکت بگیره، اما برای بتمنان تیم کابل نایت رایدرز عملکرد رحیم الله را زرمته 32 رنز، رحمان الله 31 رنز و محمد ریاض هم 28 رنز بود. عملکردی که کمک کرد بازیکنان در این مرحله 153 تارگت بگذارن برای تیم اسپینغر. ببینید در اینینگز دوم 153 رنز را میتونن اچیو بکنن یا خیر. بریم به طرف صحبت‌های نظیف حسد از تیم کرکت کابل نایت رایدرز. اسد سب سلام مانده نباشین. چطور گذشت اینینگز اول؟ زنده باشین، تشکر. اینینگز اول قسمی که ما برنامه داشتیم یا پلان داشتیم به او پلان پیش نرفت، چون بازیکنای ما که تاپ اوردر می باشه 3 بازیکن نتونست که به مو هدفی که یا پلانی که ما کتشان کوچز و بخش آفیشالز برشان گفته بود به او ترتیب پیش نرفتن. ولی 153 فکر کنم تارگت است که کم است در این راوند. امروز ما پچ دیدیم، پچ متفاوت بود، یعنی پچ به بالینگ بود. خب فکر نمیکنین که آمدن درویش رسولی که کاپیتانی خوب کرد، همچنین 2 بازیکن دیگر مثل عبدالله احمدزی که تازه آمد و بلال سمی روند بازی رو کلا تغییر داد؟ من گفته نمیتونم که اونا روند، چون بازیکنای دیگه بودن در مسابقه دیگه که فوق العاده بالارا بودن، منتها بتسمنای ما اشتباهات داشتن. اشتباهات تاپ اوردر بود که اشتباه شات زدن، اوت شدن.
پس حالا در اینیکس دوم فکر میکنین که بتونین دفاع حتما کنین؟ انشالله بخش بالینگ دیپارتمنت ما فوق العاده است. انشالله ما اعتماد داریم که کوشش میکنیم که از کدام تارگتی که دادیم از او بیشتر اینا را خلاص روی کنیم. که ها زیاد حساب میکنین؟ سمی سرمست است، ابراهیم است و یک بالر دیگم که بازیکن 19 سال است، زاهد افغان از جای چی آمده آفتاب عالم شامل تیم هستند. 3 فاست بالر بسیار فوق العاده داریم انشالله. خیلی زیاد تشکر آقای اسد. تشکر، سلامت باشید. مهربانی. بریم به طرف صحبت‌های کاپیتان درویش رسولی که امروز در ترکیب قرار گرفت و بازی را عملکرد خوبی داشتن. ماندن باشه درویش. امروز همون گونه که در ابتدای بازی صحبت هم کردیم، گفتیم که بعد از آمدن 3 بازیکن از جمله خودت یک تغییر کاملا متفاوت رو در ترکیب اسپینغر دیدیم. امروز 5 ویکت عبدالله در اولین بازی، بلال سمی هم عملکرد خوب، استارت خوب، ویکتایی که شما گرفتن، حتی بهترین رنز گیرنده مسابقات، تاپ اسکورر ما را از مسابقات بازی خارج کردین. چی شد این یک اول؟ چگونه بود؟ واقعا من اولم گفتم منه که تیم ما ماشاءالله بسیار خوب تیم بود. یک چیز کم بودی که بود امی بود که ما و بلال سمی و عبدالله آمدیم. نتیجه شما دیدین که دو تا قسم بالینگ کرد. فکر کنین که در بازیکن‌ها 7 تا رو آوت کردن دیگه. همو بود هستن که بچه‌ها ما چیزی که پلان میدادم با اون پلان پیش میرفتن و نمو بود که 152 هدف ما داد. پس حالا فکر میکنین که در اینیکس دوم برسین به تارگتی که داده شده؟ ها ان شاء الله. در ویکت خوی چیزی هم نیست. ما فکر می‌کردیم شاید 170 180 بکنن، بازم میتونستیم ما بارمی پورا کنیم. ان شاء الله ای هم دفع کمی است. کوشش میکنیم که زود پورا کنیم تا اورای 17 و 18 بخاطر که ما برای سیم فاینال سکند تیم شویم. کی اوپنینگ میکنه و قرار است که تغییرات چقدر کمک بکنه برای تیمتون؟ اوپنینگ از زبیر اکبری است که تارون است دیگه، بعد از او ایساق و که اسف مسازه است. یک چیز دیگر هم خیلی کوتاه در مورد اتفاق اخیر که افتاد. ما متاسفانه بازیکن کرکت ما رو در ولسوالی ارگون از دست دادیم. احساس خودت؟ والا بسیار زیاد آدم جگرخون میشه دیگه. خداوند واره ببخشه و با فامیلش صبر میخوایم دیگه. وطن ماست دیگه، خواهد ما چیز نمیگه، یک دعاست که برشان میکنیم بخیر. خیلی زیاد تشکر درویش، به امید موفقیتتان. تشکر بسیار. خیلی تشکر، خسته نباشید. خب صحبت‌های درویش رو شنیدین. یک سری تصاویر همکاران ما به طور زنده امیل از آماده کردن که درون امیل از رفته و جایی که اکادمی کرکت که در کنار کرکت، بله تصاویر در حال آمادگی هستن، بازیکنان در حال تمرین هستن. اکادمی کرکت که در مجتمع ورزشی ایوبی هست، کنار میدان کرکت که ما حضور داریم. در همین کنار میدان امیر تصاویری که می‌بینین در همین قسمت وجود داره و ما فعلا هم در نزدیکی تمرینات هستیم و این بازی هم قرار است که در همین لحظات برگزار شود. این مجتمع ورزشی که امروز KPL را میزبانی میکنه و بازی هایی که در طول لیگ برگزار شده و جریان مسابقات را شما از طریق فکر میکنم همین نفره که کنار خط است ما باشم عموم است ما. خب خیلی تشکر. من از حامی نشراتی ما سپاسگزاری بکنم. هتل امپریال کاخ سلطنتی افغانستان. حالا هم بریم به یک وقفه کوتاه دوباره برمیگردیم مستقیم کامنتری باکس و جریان اینینگز دوم بازی. اینینگز اول بازی رو همون گونه که دیدیم، حالا قرار است در اینینگز دوم تیم ها برابر هم بازی بکنن. امپایرها داخل میدان هست، کابل رایدرز برای فیلدینگ و تیم اسپینغر واریرز برای بیتینگ آماده شده که این رقابت رو باید در اینینگز دوم ببینیم. بریم به طرف کامنتری باکس و جریان بازی را شما و همکاران ما در کامنتری باکس ببینین و کیف کنین. So welcome back for the second innings. 153 is the target on the board, you can see. It's not the highest one. The team is very strong today. Afghan Zwanan Speenghar. 120 balls. India need just around 7.5 per over. So out come the two batters. Zubair Akbari left arm last match scoring 77 for the team. He took the team out of trouble on that day. So the next batter along with him might be Muhammad Haroon. And I'm joined by Mr. Shahzad. Welcome. Yeah, this is gonna be great competition. Mr. Najibola, the target is not that much better, that much bigger, but exactly the two great pacer, Samir Sarmast and Ibrahim Sharapi, they start a great attack and put the pressure in that position. Might be great contest between these two great teams.
but the start should be great from the side KKR. That's because the start wasn't great in batting, but in bowling should be nice, should be great. It's a very important match for both sides. Zubair takes a strike. His left arm batter and Muhammad Haroon. Along with him, two great openers for the side, Speenghar. If they are going to chase it down quickly, so no doubt they are going to find their position very strong in the points table. Umpire is still there. I forget his name. Nasser Touhi. One of the great and experienced umpire from Kandahar. And he's doing his job in Afghanistan domestic side. A well-known person. I mean, the knowledge he's having is fantastic. When you stay with him, you sit with him, you're getting a lot of information from him as a cricketer. So, Samir Sarmat starts the proceedings from the media box end. There we go with the first ball. Great delivery, very well kept by the wicketkeeper. That's what we were talking about, this young man, Samir Sarmas. Look at the line and line carrying it quickly to the wicketkeeper. This is a great bowling performance. Should be like this. When you were specifically you're having a list of the total, you must have been that with having the great bowling performance. And should be great line and length as he's having the great capability to bowl really nicely in a good area of the pitch. That's why this man is called Samir Sarmas. A tighty one and a powerful one, aggressive one, with having the control in the ball and the pace. It's nice, but I think, yeah, it's a good delivery. What a delivery that was. The bounce, the carry, a directed bouncer. Zubair is asking that, wasn't that over the shoulder high or head height? But the umpire on the square is not interested for that. The only three bowlers. If you ask the question, who are three bowlers who having the great control? If you ask the question about three performable in a controllable pacer, I would answer to this. Got it nicely. But it'll be just a single. I would say that Samir Sarmas, Ibrahim Sharifi, and Bilal Sameh. Three are performable, really controllable bowler in the seamer. And look at the second ball was bouncing extra. That really was a good bouncer. And if you talk about some of the bowlers, they're losing the control. One is Hajizada, and the other night, Amandullah Konadi, one of the pacer bowler. He's one of the quickest, but he's losing the control. When you lose the control, it might be expensive. What do you think? Why have they left the control of the ball? Why have they gone? They left the control, lost the control of the ball. Yeah, when the ball is new and during the night, the ball is just a little having moisture, not gripping well. Sometimes they're losing the control where you are generating a lot of force. So try to bowl slower and spot on the ball in good areas, especially into the fourth and fifth stumps, and try to go and ball in the good length. Yeah, it's a good area. Specifically, when that is the first over, you're not having, an opening shoulder, opening hands, when you're having just a big start, a great start. Then you can also bowl a little bit slow, pacer. When you just got a line and length, when you're fouling, you have to be adjusted with the pitch, with line and length. Then you're going to go a little bit more pacer with the ball. This is nice, but straight. Oh, just over the top of the fielder, Kais Ahmad. And that was because of that pace. He was not able to smash him for a boundary. At a catchable height, Kais was the fielder running after the ball. Only a single conceded. Let's have a look. Yeah, look at that, and wanted to go for a pole, but a little bit distance between the ball and the fielder. And a good carry. Reaching and controlling the ball this time, just single. And if we talk about Tarun, he's one of the tight and really
quality batting report, Speenghar Warriors. The way he's batting is really great. That's another good delivery. Look at the line and lane we're talking about. He's the top of the table if we are making the list. So after the bounce over the top of the stumps, finishes with a dot. So what a tidy over. 3 runs came off the first without losing any wicket. As the match is really important for both sides, specifically for Speenghar Warriors. That's because they started really, slowly. Otherwise, we have to say a great start for KKR. You can see crowd coming here to IUB Cricket Stadium, and they're enjoying the moment here. Now he's pointing that he might have seen something on the screen. That's why they're pointing at. But last night there was a tidy match simulation. Wari, the only warrior, he did a great job for the team. And God qualified their team to the 4 in the playoffs. And in this tour, I think this man, the captain of the side, Zubair Akbari, will not stop. He will go with some great shots and specifically finds the gap. The way he's batting, specifically when he opened his account, he first finds the gap with starting a great technical shots. This is something I'm talking about, but straight. Well, that be taken. Yes, takes that easy. First one for KKR. Wanted to go over the top of mid-on. Wanted to go for a lofted one, but couldn't meddle it quite. Zahid got his first wicket. Look at tall bowler, good running, stylish ball. Only presented the pace of the bat. And Qais Ahmad made no mistake. What a catch. A dolly, and he never drops. Zubaid is not happy. The start is not good for the team. Speenghar, the captain of the side, just before he was, so with the arrival of Darvish, today he was the captain for Speenghar here. What about today's pitch? You reported that. Yeah, today's pitch was the same. The other day they scored 1,000 runs in 2 matches. If you distribute into 4s, all the teams scored 250 runs. But today they scored less than that, 100 runs. But I think it's looking like the ball is not coming properly in the bait, and there'll be a little bit, effects of the pitch as well. But for me, I think the way they're playing their shots, they should see is the selection of the shot should be the perfect one. If you see the batters, most of them lost their wickets with the poor start selections. Yeah, selection and judgment should be great from the batter. Now look at, nothing was wrong with that, but he didn't play in middle it from the sweet spot of the bat. He wanted to go for a stylish straight shot, but middle not nicely. Good. Got it nicely. It'll be just single. So that's good cricket still. Haroon is there. Darvish is yet to come. That was Muhammad Isaac Rahimi coming back from Afghanistan national duty. And now also you can see inside the ground today for the first time we can experience the cloud is just patrolling, moving around the grounds. So you can see sometimes it's getting a little dark and sometimes blurred. So you can see again and again, it's not that shiny like the other days. Outside the off stump, wanted to go for a catch shot. Haroon is asking that, was that outside that line or not? They must have a good start. Speenghar Warriors. Muhammad Nabi, the news of the martyrdom of the brave cricketer from Practicals Arkoon districts is extremely heartbreaking. He posted in his social media. So now the messages from the senior players of Afghanistan national team, from the ACB, and from the whole nation of Afghanistan about that young kids, Mertides, and Ergon of Paktika turns the ball on the onside.
there is a protection. That was unbelievable scene occurred in Afghanistan from the neighbor, and that was unacceptable for human being rights around the world. All the people, they're in guns, and they're hearing a sad news, and you can see cute of the Afghanistan. Look at this one, and looking like she saw camera. Yes, she was absolutely standing surprised after having seen. Let's look, that delivery was a little shipping away. Almost nicked that. But look at this one. Zwanan is coming with very fantastic line and link, and a little bit swinging this time with a little bit changing of the pace, and a fantastic and beater her. Talk about this man, Zahid. What a tidy, were only a single in a wicket of Zubayd Akbari. Having good control is his bowling. Haroon facing 5, scoring a single run. Muhammad Isaq will take the responsibility. Both of them can get runs for the team. It's a much needed victory for the team Speenghar. Haroon to go. They just not middling nicely the ball. I don't know what the problem is. Getting the pressure, or something about the pitch, or others. Now you can see Abdullah Ahmadzai, the new debutant of Afghanistan national players, back into home. Kabul City, 5 wickets of Abdullah Ahmadzai. A fantastic innings in the bowling for today's match. Took half of the team back into the pavilion in the very first match here. Bilal Sami, the other night against Bangladesh in Dubai, got 5 wickets. Ahmadzai got today 5 wickets haul in a domestic KPL here. Sami Sarmas is very quick. You can't judge. You can't read properly. The intention was to go big against him, but I think umpire is tapping his thighs, signals leg by. However, the ball is coming really nicely, really greatly in the pitch in a good area, and a little bit hard in this occasion to play that for back shot. The target is the proper target. They must go just firstly single and double. After single and the crease, there'll be a little bit chance for the man to have 4 and 6 runs on this track as well. You're right, but this is the time to accelerate because the power play is essential for the team to get runs inside the power play. Soon after the power play, when the fielding is sprayed, you can go for 1 and 2s. Sarmas to continue his bowling. This time, outside edge, and there'll be just a single. Try to control the ball, but that'll be 4. Doesn't reach in a good time. He went for the dive, the third man fielder, but he could not stop. The ball was just changing the direction, nothing else. In the ball cross, look at after a few bounces. He was having, it should have been stopped, but not a good feeling at overall. Zahid is the fielder there, the one who took the wicket for the team. Ishaq and Haroon to continue their batting. Big responsibility to these 2 batters. A very good batter for this side, Speenghar Warriors. They need 144 of 106 deliveries. Possible, but today the pitch is looking different. Oh, a nasty one. Right coming into the body. With a pace on, you can't judge. I talked to you about the pitch. The pitch condition is not that much better as we had last matches. That's because of no ball is coming in the middle of the bait. And that's because of we cannot see something about big shots, 6 and 4 runs, and just putting the pressure on the batting as well. Isn't it? Yeah, the ball is just shaping a bit inside and outside, zipping in deliveries.
So the batter needs to stay in the line of the ball. You do not need to just go cross-barrel shot all the time. You need to have full control. Look, this man, however, this is a batter, is a proper batter, but the ball was, he looked like he was a bowler. That's because he couldn't able to play that perfectly. You mean he just bats to like a pin it out. talender? Yeah. Oh, that's why, because he's backing away from the stumps, but the bowler is thinking nicely. The bowler is thinking that he is going to attack the body, and his intention is to go at the top. That's why when you are following the batter, he is not going to hit the ball through the onside, because his intention is, the mindset is to go straight or off the onside, especially on the offside. Yeah, that's why bowlers are bowling great. They can apply the great policy and this track as well, and they're successfully done their job. After losing his partner Zubayd Akbari, the pressure is building. It's common in cricket when you lose a wicket earlier and you're not having too many runs on the board. So pressure is a little bit building and it's mounting against you. But these two batters, they should handle the pressure, should break the pressure, taking out the pressure. That's because of they're having the big quality of batting. They're talented men. For Speenghar Warriors should go with a fantastic good selection of the shot. That's something great, but just straight to the fielder. Afghan Zwanan versus Kabul Night Raiders. It's match number 15 in IUB Cricket Stadium. For the first time, the current run rate is almost going across 3. Around 3 they're moving, and the required run rate is jumping up. It's creeping up by ball, dot by dot. So the dugout for the Speenghar are not feeling something here that they're doing for the team. Not a good start. The race is still there, not petted up. It means he's not coming after 1 wicket down. He would be coming after 4 and 5th position. Here, having considered and scored 466 balls throughout the tournament till now so far. This time back goes back. I think this is the first 6 of the innings. And what a shot that has been. Bangs it over the top of long on. And it's a maximum. Finishes with a Hajizada. Let's have a look. The connection, the sweet spot of the bat. The sound of the bat tells that the ball is going to go out of the ground. Yeah, that sounded really nicely. Fantastic hit. Picked up really nicely. And it looks like they are out of the pressure about after playing this kind of big shots. That's because that whenever you go for a big one, giving a lot of confidence to you to play perfectly. Now that was a shot which could boost the confidence of the batter Muhammad Haroon. Attempting several times, connected only the last one. The drone camera right from the top of the pitch. Let's have a look, the last shot. Picking up the ball from the stumps. So they need to target 1 and 2 overs. It's going to be very easy for the batting side. Or if they lose a few wickets quicker inside the power play, so it's going to be very tough to chase it down. Oh, another brilliant piece of bowling, a zipping in. Zahid straight away put his both hands on his head. It means the ball was missing the bat or might be going and flying over the top of the stumps. Yeah, having the control of the ball is gonna give you a lot of chance to have the game on their hands. Look at Zahid. I really like the way he's releasing the ball, his run-up, his style, everything is really glamorous. And now you can see dugout of the kicker. Is a talented man, a future star for Afghanistan, and that's the only reason the franchise cricket is gonna give you a lot of stars, a lot of talented players to the cricket. Good cut, but it'll be just single. 3 fine 2. The start isn't great for Speenghar Warriors, but they must handle the pressure. So now the required run rate is just going over 8.
Harun scoring 11 of 11. They need to go big, they need to smash, they need to target. This time he smashes, backs away from the stumps. The fielder is putting a dive, beating the diving fielder for a boundary. Found the Kyrgyzstan played that perfectly. A great shot, an enjoyable one. To the deep cover this time. Loves to play this kind of shot. Look at that one, drives nicely. The ball is crossing over the advertising board of Chapati restaurant. Now Harun is doing a great job. He was very under pressure in the first 3 overs. But soon after that, Spagiza is gaining his confidence back, and this is another glorious one. Putting a dive and cannot stop that one. A half volley, nicely driven down the ground for a boundary. Back-to-back boundaries coming to Speenghar Warriors. It's looking like the beating kingdom is opened. Beating kingdom is started. So you mean the pitch is now behaving in, it's helping a lot the batters. It's a friendly surface for them. Not just the pitching is helping them. I think the better they're adjusted with the pitch. And now they are sure they can play that perfectly, really easy after staying in the crease and starting that. Zahid was given double punishment to back-to-back boundaries. Harun is changing. I think he would be asking for a heavy bat now. When the heavy bat is having a little push, the ball is running faster. So choosing one of these batters, when you're having plenty of options in batting, you can choose the one which is a bit heavier. Yeah, sometimes when you change a bat, you face some problems. You get out. That's an experience. Yeah, gets out. You get out. That's a little bit time. Sometimes you're just gonna have a great occasion, good time that occasion. Shot was great. Good report. Oh, jumped, slide, put downs. But he was a little late. Zahid to continue his great bowling. Look at the great stylish one. Talk about this man, Zahid. I heard something about this man. He's the Afghanistan under-19 players. Yeah, somebody should be picked up from the 19, 17 and others emerging ones. So they're going to be given some chances. They should express and expose themselves here. How do they bowl? How do they bat? The way they're batting, their performance is all calculated. And you can find the records on internet as well in Cricket Info. Look at carefully. Look at this, the runner, the style, releasing the ball, the pace. This time, top edge. Well, that be taken. Yes. Makes no mistake. Jubilation by a young man, Zahid. Gets that wicket once again. And he becomes emotional. Now, jersey number 17, 2 batters are 17. I'm confused at whether that was Harun or Muhammad Ishaq, but he got the wicket of Ishaq. The batter is not happy. So Harun lost his wicket. As you told me that when you change the bat, you lose your wicket. No, I told you. No, this is the experience in cricket. Sometimes when you change the bat, you're passing to bad condition. In England, sometimes one of the bowler that he is very famous for the England, Stewart Broad, he is changing the position of the bells. And 2 times he got wicket in test match. I don't believe these things, but he did a trick. Some people they think 111 is the unlucky runs on the board. So whenever you're reaching to 111, it means that you are losing some wickets. Okay, if I score 111, I would be the happiest one if I score a century first. This is
something not good, I think. Yeah, it's not according to the rules and policy, but people believe like. Yeah, it's just belief. That's called Nelson. Superstition. Superstitious words. Muhammad Amin. He grabbed the catch there. He was having a good control of that catch. Muhammadullah introduced from the media box end. Left arm. He's a tall bowler. He was very good in Speenghar. The way he's bowling the ball, he's spinning away from the batter, especially from the right-handers. Slower one. And the batter is going to give some respect and checking that in the new batter along with Muhammad Ishaq is Asif Musazai. This is the time that they should both get some runs for the team. They just want to depend that Asif Musazai and Muhammad Ishaq already having great quality of the batting. They must handle the pressure. Getting engaged this time. Hesitation. Oh my goodness. Cleaned him up. He was standing at the mid of the crease. Pitch there. The batter is called Platinum Duck or Diamond Duck. I think there is coming misunderstanding. Yeah, definitely that was miscommunication between the two. Asif was having no time to return. And he is Diamond Duck there. Imran Mir hitting the targets. So without facing any delivery, he is back into the pavilion. So the pressure is building back on the team Speenghar. Yeah, pressure is on the position Speenghar Warriors. Now the team, the pressure, the game is turning to KKR. Asif Musazai is facing no ball and is going back to the pavilion. The impact player introduced, who is the new batter, Akbar Musazai, but the batter is Darvish Rasuli for me, isn't he? No, Akbar Musazai would. I can't see. Akbar is the new batter, introduced as an impact player. That's played in, cut it nicely between the two fielders, races away to the boundary. Boundaries are needed. Look at the big mustache of the pants. He's just. I think he was a fan of Speenghar. Speenghar? How did you know he's the fan Because of Speenghar? after hitting that boundary, he was jubilating. Yeah. And he was twisting his mustaches for you. That look at the shot. And in this crucial time for Speenghar Warriors, they just have to find the way, find the game, playing that skillful and a technical one. It's because the ball is not coming for a big delivery in the middle of the bait. They just have, a time to go just for a skillful, for a technical. So now it's going to be the last ball of the fifth here. So they've got 30 and the ball for loss of 3 wickets, especially the third wicket. Asif Musazai, unlucky run out. He was having no chance to return. And it is the lowest power play that they're not constant. Still, we have got 7 deliveries left. Nobody knows how many runs will they get. Quicker one. Straight back to the bowler. Dot to finish. After 5, they're having 30 for loss of 3. Voice changes in the combos we are having. Mr. Ant and Mr. Waziri will come and continue Pashto commentary. بسم الله الرحمن الرحیم. نوی توپونو باندې یو سل درویش پکار دی، یو ایکسترا راغلی، کوم ډیسپلین بالینګ شوی دی. دو د زاهد افغان په نوم دی په 11 منډو سره. نشته وکټ د سرمس اکانومي علی دا لوګری یو وکټ څلور منډې. صدرویش دی محمد اسحاق په نوم باندې. شپږم اور پیل او د محمد ابراهیم راتګ.
ابراهیم شریفي نن سیالۍ کې لږ څه وروسته راځي توپ اچونې لپاره وړاندې سیالیو کې هغه پایل کاو د KKR توپ اچونې او خو هم ثابت شوی تر دې دمه یې ټورنمنټ تر ټولو ډېرې وکټې د په نوم دي ډېر ښه پایل یو ځل بیا بای سنګل ترلاسه شول لومړیوال باندې لومړی ځل دی چې په کابل غورلیګ سیالیو کې موږ ګورو 15 اورونو کې 10 منډې دي او 3 اوټ دي یعنې تر ټولو کمې منډې هره ورځ چې موږ دغسې حالت کې کتلې 50 شپېته اویا اتیا 90 پورې منډې دا هم لوبغالي ته راغلي شایقین چې وی آی پي باکس کې ناست دي او سیالي له هغه ځایه ګوري ډېر ښه بال او اسحاق له لورې هم دفاعي انداز باندې لوبېږي منډه نه جوړېږي ښه پیل دی د ابراهیم له لورې اتاتیا توپونه 122 زبید آصف موسازی او ورسره څنګ کې خوږې څهرې کیوټ ماشومان هارون درې هغه نومونه دي چې خپل وکټې د لاسه ورکړي دي ابراهیم یو ځل بیا پیډونو کې دغه بال دی فلیک یې که څلور منډې ډیپ سکویر لیګ باندې او د بال او د بیټ ترمنځ کنیکشن ډیر زبردست او نتیجه کې څلور منډې ترلاسه کیږي په ډیپ سکویر لیګ باندې درویش نن سیالۍ کې لږ څه ځان وروسته کړی رحیمي هغه له ځان اکبر مسازی آصف مسازی دوی ټول وړاندې رالیږلي قسم هغه په میډل او په ټاپ کې بیټینګ کوي واته 113 احسان دانش فیلډ لوبسار دی په نان سټرایک باندې تیز چټکه منډه غواړي او ډایرکټ هټ هم ترسره کیږي ټي وي لوبسار ته بزي او کنه رحیم زرمدي ډایرکټ هټ ترسره کړي بیا هم رن آؤټ خطر وا دوهمه منډه اسحاق ډیر لري تللی و هغه د سرکل تر وروستي حد تللی و او له هغه ځایه بیا هم راستنېږي دوه منډه هم ترلاسه کړي خو د ټي وي لوبسار به لومړی منډه ګوري چې رن آؤټ شته دی او که نه ډېره خطرو رحیم زرمتي له لورې خو بیټر ته کومه ستونزه نشته هغه سیف دی بالکل سیف دی اسحاق په وخت سره ځان رسولی دی بالکل بال په وکټو لګېدلی نه دی بیټ باندې وهلي دی هغه خپلې وکټې ستونزه نه ښکاري دلته شاټ واو شاټ اف د ډے سکویر ډرایو څلور منډې ډیپ پوینټ کې او ډېر زبردست شاټ محمد اسحاق ساقي له بیټ څخه ډیر زبردست سکویر ډرایو سره خالی ګا ډیره په زړه پورې وه د بیټ په منځنۍ حصه باندې د ابراهیم وکټې په ټوله کې 8 وکټې د اغستې کابل زلمیو پر وړاندې په لومړۍ سیالۍ کې دا د دوهمه وکټه وه او دا هم دریمه تړ مین باندې کیچ اخیستل شوی و څلورمه اصغر اتل د څلورم ښکارو او دلته په میدان باندې رحیم زرمتي کیچ شپږمه د ابراهیم وه او دلته ستورو اومه وکټ دلته د په نوم وه د پریزما باندې امیر پر وړاندې یوسف شاه بل ښکارو د په میدان باندې عمران میر کیچ اخیستی و اته لوبغاړي هغه بهر کړي شپږ اوره پای ته رسېږي دمګړی د پاور پلی لومړی ځل دی چې په روان کابل غورلیګ سیالیو کې کمې منډې راغلي په پاور پلی کې ډېرې منډې کړې وې په دغه سیالیو کې کابل زلمی یو ځلې شپږ نوي منډې اباسین ډیفینډر سل منډې کابل یو سل اته هم کړي یو سل اته بیا دوباره کابل هم کړي و محمد الله لوګری راغلی دی لیفټ آرم اورتوډاکس
ډېر ښکلې توپ اچونه دوی توپ اچوونکو تر سره کړې، زاهد او سرمست او تر څنګ لوګري او ابراهیم هم ښه ور وکړ. دې وروسته قیس هم شته، ډېر ښه سوینګ کېدو د زاهد افغان او د سمی سرمست. بالکل وکټ سي رنگ بدل کړ، لکه دا وکټ چې بیخي بدلې نور ورځو په پرتله باندې. تاسو ګورئ اسانۍ سره بال بیټ ته نه راځي، وکټ سلو د وزیری سوینګ هم کیږي، باول لاندې هم پاتې کیږي. دا د توپونکو لپاره سخته ده. ریکوایر 9.5 پر اور تقریبا اته، او دا د کیوریټرانو کمال دی. ټپ سیالي به اسانه بني سپینغر لپاره، دغه سیالي کې هم بریا تر لاس کول. آن سایډ باندې ابراهیم شته او بیا هم منډه نه جوړیږي. محمد الله لوګری چینل کې چینل نه بهر نه کېدا. نصیر معروف خیل ډېر خيار توپ اچونکي دي. نوید سایم، سبغت حمید، ماشاءالله ماشاءالله رن وکي شبوس شاٹ بهر غورځيږي. اکبر موسی د اسلاک تترلې دلته، او هغه اسلاک ډیر زیات قوي دی، ډیر مضبوط دی. د هغه فیورټ شاټ هم دغه اسلاک د سپینرانو پر وړاندې. نږدې کول د بیټ په خوله کې، هغه به دومره نږدې اسلاک ته پرې هغه لرې اسلاک وهي، هغه نه لیډینګ ایج لګېږي، خو که نږدې پرېږدي هغه ته هغه بهر غورځوي. بیګا هم 45 نمبر کارنامه کړې وه، او دلته هم په 13 بال باندې 45 نمبر مسټر ناټ آوټ چې ناسوزدلی هم پاتې شو، او اباسین ډیفینډر چې دا غاره به بریا ته ورسوله، بریا ته نه بلکې سیمی فاینل ته یې ورسوله، غوره څلورو ته. البته وروستی بال کېږي، لوګري له لورې ومنډې ورکړي 5 توپونو باندې. اکبر خپل هغه د منډو اکاونټ په شپږیزه باندې پرانیسته، او له هغې وروسته راغلی سنګل هم کېږي. رنډ خطره، اوه اسحاق خوشبخته دی، هغه چې کله بیرته ستنېږي دغه ځای کې یو څه خویږي، که چېرته غورځېدلی وی ممکن رن آوټ هم شوی وی، خو خوشبخته و چې ځان یې کابو کړ، کنټرول یې کړ. دو ایکسټرا شپږ دېرش د اسحاق په نوم وکړي اکبر، 2 وکټ د زاهد افغان په نوم باندې دي، وکټ بل نشته د چا په نوم. 2 ایکسټرا 28 توپونه، 103 منډې. قیس احمد آن سایډ ته دغه بال پوش که، لانګان باندې یو منډه اضافه کیږي. لوبډل مشر د قیس احمد د KKR، او ضرورت دی لوبډلې ته د وکټ، ځکه ریکوایر دومره نه دی، 8 ریکوایر په دغه وکټو باندې. نورو ورځو کې که ووایو ډېر اسانه وه، خو نن اسانه نه ښکاري. دویم بال کېږي، لیټ کټ ښه توپ نیونه، او بالکل یو منډه ترلاسه کېږي. رحمان الله زدران له لوري په ګلي پوینټ کې ښه توپ نیونه. رحمت الله ډېر ښه ډګر ساتونکی هم دی. ابراهیم هایست وکټ ټیکر پروان کابل غورلیګ سیالیو کې. اسحاق د کټ نښه مضبوط دی، سویپ هم ورسره شته دی، سلاګ هم لري. سپینغرانو پر وړاندې پیډونه دغه بال راواخیسته، 2 منډې کېدلی شي که چېرته هڅه وکړي، خو محمد ریاض دی هڅه یې ونه کړه، 1 منډې باندې بسنه کوي. دغه ملګرتیا ډیره زبردست او په زړه پورې روانه ده د اکبر او اسحاق، او مهمه هم دی دوی د لوبډلې لپاره. وړاندې تاج رحمان الله یادونه وکوله چې ډېر ښه فیلډر دی. که ستاسو یاد شي رحیمي
تیرو سوی ایونټونو کې مونږ چې څومره د رحمان الله کرکټ لیدلی ډېر ښه شاټ دا ځل فاین لیګ باندې سلوریزه د هغه نیچرل طبیعي کوم کرکټ چې د ون ډے لپاره ډېر ښه جوړ دی دغه ځوان خو په دې وروستیو کې هغه سټرایک ریټ هم ډېر لوړ شوی دی سټرایک ریټ باندې ډېر زیات کار کړی دی لوړ سټرایک ریټ سره توپوهنه ترسره کوي رحمان الله زدران بالکل کومې نقطو ته مې چې اشاره وکړله د پام وړو هغه رښتیا هم ډېر ښه کرکټ کې دغلته هم یوه ډېره غټه پاڼې ترسره کړې وه کې آر یې بریا ته رسولی و دغه ځینې کټ سخت دی سخت دی خو قسمت د اسحاق رحیمي سره چې هلته فیلډر نه و که بیټ شوی ډایرکټ بولډ و خو کریډټ بیټسمین ته ورته چې ډېر ښه دغه بال هینډل کړ بدون له شکه له وکټو کټ کول دا ډېر ریسکي ده بیخي ریسک اخیستل دی ځکه که ته بیټ کېږي ضرور دلته بال نه ډاډ کوې وکټ له لاسه ورکوې او بیا د قیس په شان یو بالر په وړاندې دغسې یو شارټ سلیکشن قسمت ډېر ښه او کریډټ هم اسحاق ته ورکوو چې زړور ورغی بیک فوټ باندې خوش قسمته دی بیا هم ګوګلي چې کله راځي بیک فوټ ته ځي سردردي درته جوړي په تکلیف کوي دي غټ اوور د افغان ځوانانو سپینغر واریرز لپاره 11 منډې پکې ترلاسه شوې اته اورونو کې 1 شپېته 3 وکټې له لاسه ورکړي دي افغان ځوانانو سپینغر واریرز 2 توپونه 92 منډې 0.8 په هر اوور کې پکار دي اسحاق او د اکبر پښتون کې اسانه ده سخته نه ده لوګري بیا هم راغلی تو بچونې ته وړاندې اوور کې شپږیزه ورته ډالۍ کړې وه اکبر موسازي دې اوور کې ګورو چې لوګري بریالی دی او که نه بیا هم اکبر او یا هم اسحاق دغه لیګ کې ډالۍ ډېر قبلیږي چې یو لغه ډالۍ مومن صاحب هم موږ ته ډالۍ راکړې وه او دلته تا وړاندې یاده وکړله د مومن صاحب په اړه باندې به زه ووایم زه چې څومره پېژنم 13 کلونه راهیسې تاسې باور وکړئ چې بېلابېلو رسنیو سره په افغانستان کې پاتې شوی دی ون اف د بیسټ ډایرکټر ماشاءالله نور ملګري هم زموږ تکړه دي خو یو ښی یو ډېر ښی نو ماشاءالله ډېره ښه خپله وظیفه ورمخوړي حتی تر دې چې ځینې وخت هغه شاټونه هم لګېږي مونږ ته یې وایي چې یاره دا پلانې شاټ ولګېده یا داسې نو ډېر په دغه برخه کې مسلکي دی کټ او فیلډر لاسونه سټرایک روټیشن جاری دی دلته د اسحاق او اکبر او دا ډېر ښه کرکټ دی هغوی په اوور کې 1 نیمه باونډري هم راولي او د تر څنګ ډاټ توپونه که وګورو هغوی دومره نه راولي سټرایک روټیټ کوي 1-2 باندې زیات فوکس کوي اسحاق او بریالی هم دی تر څنګ اکبر د مومن صاحب ډالۍ هم زه باقي یم او دا ځل چې راتلم جلال آباد نه به د خیر ورته راوړم کامې ګوړه که چې ورته ګفټ کوې بس د جلال آباد چې څه مشهور و هغه ورته ګفټ کوم زموږ ځای کې خو پنیر ډېر مشهور دي زموږ په ولسوالۍ کې درې نور کې پنیر ډېر مشهور دی هلته ډېر کرکري کارونه ډېر کېږي د دکانۍ نو بیا د انتخاب د مومن صاحب دی چې هر څه وایي بس بچه شم مطلب مومن صاحب هم غوږ دی او دا ریکارډ کېږي خامخا رحیمي د تیښتې سړی نه دی شاټ ډېره مننه اوهو اسحاق رحیمي د نن سیالۍ تر ټولو اوږده شپږیزه لانګ آن د پاس او چټکه مسلیزه د محمد اسحاق رحیمي په نوم ایکسپیرینس د نیشنل ټیم نه ځان سره راوړی هغه زده کړه چې دلته کړې ده دلته به ډومestic کې ګټه اخلي سیو په زړه پورې شاټ ډېره اوږده شپږیزه له لوبغالې هم بهر بل بال به راځي د نن سیالۍ تر ټولو اوږده شپږیزه د اسحاق رحیمي له لورې اسحاق رحیمي په میدان کې لګیا دی او فضل رحیمي په کمنټري باکس کې ډایرکټ هټ کېږي ډایرکټ هټ خو فیصله بزي ټي وي لوبسار ته او که نه ډېره نږدې فیصله ده څه ښکاري ځکه اکبر هم ډېر افرټ ونه کوو هغه ډېرې ځای واخیسته خو ډېره خطرو ګورو چې اکبر ډریسنګ روم ته ستنېږي او که نه
رسیدګي شوې د زما په فکر باندې په وخت باندې بل انګل نه ښکارا شي خو زه فکر کوم چې ستونزه به وي د اکبر لپاره وبګورو. او لاین بیټ تقریبا دننه ده نو دلته لږ شاته لږ معمولی یو سکند که چې د شاته لاړ شي دلته ډېر ښه ظاهره شي. ډېره سخته فیصله ده. هغه انګل نه معلومېده چې بیټر سیف دی خو دغه انګل نه معلومېږي چې دی په مشکلاتو کې دی. ستاسې خبره وزیري بالکل صحیح وه. سخته فیصله ده. ډېره زبردسته ترو د توپ نیونکي له لورې. تاسې وګورئ څنګه چې ویکټ یا هغه سټمپس کلیک کېږي ډایرکټ وځي چټکه ترو وه. کلوزونه هم داسې وخت کې پورته شوي دي چې دغه فیصله یې په دغسې یو سخت حالت ته یې وړې ده. کلوز کال دی سخته فیصله وګورو چې بیلز دلته لږ پورته ښکاري. زه فکر کوم دی به ځي همداسې زه هم فکر کوم بیلز تاسې وګوره دغه وخت کې بیلز پورته دی او دلته که اکبر ځي درویش به راځي او مشکلات تو کې به سپینغر بیا هم راولویږي او دا هم آوټ. بالاخره اکبر مسازه و چې رن آوټ کې خپله ویکټ له لاسه ورکړه. ډېره زبردسته ترو او فکر کوم رحیم زرمتی او ډېره ښکلې توپنیونه یې وکوله. کم منډې یې کړي دي همدومره ښه فیلډینګ هم شوی دی. که څه هم د سپینغر دومره سټرانګ بیټینګ لاین اپ ته که وګورو زبید محمد هارون آصف مسازه اکبر مسازه لسو توپونه باندې 11 کړي اکبر او اجاز احمدزی هم لدې وروسته شته. نوی بیټ کریز ته راځي لوبډل مشر درویش رسولي 81 نمبر آسیایي جام او د بنگلادیش سیریز نه راغلی تازه ملي لوبډلې وروسته او د هغه شهیدان چې تېرې ورځ د غلیم په هوایي برید کې خپل ژوند د لاسه ورکړی دی. محمد نبي هغه ټویټ چې د کړی و په سوشل میډیا باندې نه یوازې محمد نبي نورو لوبغاړو هم افغانستان کرکټ بورډ هم داسې بریدونه د افغان ولس لپاره هیڅ د منلو وړ نه دي. عام ولس طبعا ټول پرې خواشیني دي که هغه لوبغاړي دي او که عام ولس دی. وایډ او بله منډه هم پکې ترلاسه شوه. په ټوله کې 2 وایډ یا اضافي منډې د سپینغر لوبډلې لپاره. ایکسټرا نه پرهیز پکار دی. تر اوسه ډېره ښه ډسپلین سره توپ اچونه کړې. له دې وړاندې فقط 2 ایکسټرا راغلي او 2 دلته په دغه توپ باندې راغلي. وروستی توپ کوي محمد الله لوګری دغه ورکې لږ څه ډېرې منډې ورکړي دي. ښه بال درویش رسولي هم لومړي بال باندې منډه نه ترلاسه کوي. 9 وروسته 2 منډې 4 وکټې له لاسه ورکړي دي افغان ځوانانو سپینغر واریرز. درویش او اسحاق ته پکار ده چې لږ باید میچ وغځوي د سپینغر لپاره. بریا ته باید ځان نږدې کړي. قیس احمد راغلی دی سټرایک بالر دی وکټ ټیکر بالر. کسان په لومړي اوور کې د 11 منډې ورکړې. 13 ورځې 3 اورونو کې 18 منډې ورکړې. ډېر ښه بولینګ یې کړی و. چینل کې د پاسنۍ سره له ځانه لرې کړ. میدان باندې یوه منډه قیس هغه کلي ده د KKR که چېرته لاین لګېږي د 2-3 وکټې ترلاسه کوي لوبډله به ضرور بریا ته رسوي. زاهد افغان او د سمی سرمست اورونه هم شته. 15 توپونه 8 منډې ریکوایر تقریبا 8 پر اور. نن وکټ مختلف ته د نورو ورځو په پرتله باندې اسانه نه ده هټ پرې. بیا هم کټ ته ځي په کور باندې عمران میر ډېره ښه توپنیونه ډېر چټک ولوباوه درویش دغه بال اول ته فکر کوم عمران میر ګوته هم خوږېږي او پر ځای بل فیلډر راغواړي عمران میر.
سیو لوبغاړه د عمران میر کې کې آر لپاره یو سلیزه یو سیالي کې 95 منډو پاڼې بل کې نیمه سلیزه نن یوې منډې میلمو ډېر زر لاړو او دلته ګوته هوګه شوې ده هیله د ستونزې ډېر نه بل ډګر ساتونکی راځي د هغه په ځای باندې په کور کې لیګ سټمپ ته ډیپ سکویر لیګ ته ځي محمد ریاض شته یوه بله منډه دغه ځای دی د کې کې آر لپاره که غواړي سیالۍ کې بریا ترلاسه کړي ډاډ او وکټې په کار دي دوی لپاره دوه ضروري وکټې خصوصا د اسحاق وکټ چې هغه سیټ دی درویش بیا به اجاز راځي موقع وه لږ وړاندې و محمد الله لوګري هڅه کوي بریالی نه دی او قیس هم خوشحاله نه دی له دغه توپ نیونې که دغه کیچ چېرته ترلاسه شوی وی ډېره به سخته ده بیا د سپینغر لوبډلې لپاره بدون شکه خطرناک درویش رسولي هڅه وشوه لږ اخوا ولاړ وی اسانه کې جوړېدی شو بال پمبل هم شو 2 تاویه فاصله ډېره غټه نه ده خو وکټ یې پکار دی کې کې آر لپاره او پارټنرشپ پکار دی د ټیم سپینغر لپاره سلاټ کېو په اسانۍ سره یې لانګ آف ته ولوبوي بلې منډې لپاره وروستی توپ به کوي قیس احمد اسحاق رحیمي پر وړاندې اسحاق نیمه سلیزه کړې هغه خپل مسؤلیت ډېر ښه ادا کړی نن سیالۍ کې ټاپ آرډر کې د توپوهنې موقع ورکول شوه 1 ډاون پوزیشن باندې 2 باندې 50 منډې کړي یو ډېر مهم رول یې لوبولی بیا هم د سټمپس نه کټ وهل غواړي وکټو نه چې دا ډېر ستونزمنه وي 10 روپۍ ته رسېږي شپږ اویا صدرو لوبغاړو په زیان کله چې لوبه پیل کېږي اسحاق رحیمي او درویش رسولي په میدان کې دي لوبډال مشره او اسحاق رحیمي څلور اویا منډې لري سپینغر زوانان لوبډله څلور لوبغاړي لري دي غير أبغانا يقينا قالوا رأيك الباي كيف تنافسين فقالي تنتركان من موري زين أبغان نمري لو إذا كنت تنافسين إذا أبغانوا كتوبين وأبغانا وإسحاق رحمي سنة أغربيا لما كنت تنافسين ولا أبغانا ولا $76 for loss of 4 wickets there. After half of the stage, now Ibrahim Sharifi is going to bowl. He has already bowled 1 over, conceded 11 runs. But he has the man that he was the wicket
leading wicket taker in this tournament so far. Yeah. First delivery down the leg side, very well played. Only a single is taken. Along with me is Jamal Ayubi. Thanks, Mr. Harris. Now just a single taken here in this ball. Muhammad is a great bowler. Now just 76 runs needed by 59 balls. Not a very big ask. 6 wickets in their hand. A very good delivery. Again, great bowling performance. Yeah, that was a great delivery. Muhammad is not giving any chance to the batter to take runs. As far as Muhammad Ishaq and Darvesh Rasooli is in the middle, definitely this is not a very big target. The man has got for 5 against Bangladesh in his second ODI. Bilal Sami. Yeah. Muhammad Ishaq Rahimi beautifully struck the ball straight to the fielder for a single. Yeah, just a single taken. That was a good delivery. Again, here's just a single taken. And Muhammad, he's a good bowler and he's trying for dot balls here. And Darvish Rasooli is on the strike. Darvish Rasooli is a good batter. Let's have a look to the performance of Darvish Rasooli. Not only a good batter, an excellent batsman. Yeah. Down the leg side, into the gap, and the ball is going to cross the ropes for another shot. Yeah, that was an excellent shot. And just straight to, and just went to the leg side. That was quite good. As you mentioned that Darvish Rasooli is a good batsman. Not a very good delivery down the leg side, and he was very well aware of the fielder right in the circle and gets it fine, scored a runs to the deep square leg. Excellent shot. Now the fielder in the deep fine leg is sent back, and the fielder towards the third man is called in the circle. Yeah, the fielding position is quite good, and maybe there is some gaps that he's trying to. Shot! Beautiful, but the catch was even a wonderful one in the deep, not connected fully. Yeah, that was a great shot, but unfortunately that this is the end of Darvish Rasooli. He goes for 7 runs. He started very nicely, but he wanted to go for really a big one towards the deep mid wicket, but the fielder was positioned very well. Yeah. Imran B takes a very good catch. So the 5th man is down. Yeah, that was a great shot, but Darvish Rasooli didn't get away with that, and finally he lost his wicket. Look at the reputation. He wanted for a big one and he tried. And the pace was a bit slower by the batsman, and just straight, and ball went straight to the fielder's hand. So another great striker of the ball. Ijaz Ahmadzai is in a very good touch. Sublime form in this tournament, arrives into the crease. And that was the 9th wicket for the pacer, Ibrahim. Replay. He wanted to go for really a big one towards the deep mid wicket. The fielder was there. Not a good connection, sweet connection. And the catch was taken. Yeah. Now this is the last ball of this over. Oh, that was a great delivery, just went inside to the batsman. And again here we have the dot ball. That was a good delivery. So that was the final delivery of the first 11th over. First after drinks, a very good over to finish because they got the big wicket of Darvesh Rasooli. Ibrahim in a very good touch with the ball. Now Qais Ahmed has changed
the ends. And now he is coming to ball from forehand. Pass bowling to wide is given to Muhammad Ishaq. Ishaq has scored 55 runs of 35 balls. Yeah, that was a wide one. But Qais Ahmad has always proved himself as a good bowler. Look at the reputation. And it goes inside when it was a wide one. A close call, but a very good call by the umpire. Straight to the fielder, wanted to cut it off. Now Ishaq Rahimi needs to finish this game in style. He doesn't need only to rotate the strike, he also waits for the loose ball to come. Strong appeal this time. Now the keeper supported the bowler and the captain as well. Yeah. Appealed, and here look, I think the ball didn't touch the bait. I think it's not out. Only 5 extra so far. Yeah. The captain of the side is marshalling the troops. Qais. That was a perfect delivery right in the block hole, not giving any chance to go for a shot. Yeah, that's a good delivery. He's not giving any chance for a big one and for big shots. 3 dot balls after that wide one. This time he played that one straight down the ground for only a single. Not a lot of force behind that shot. If we talk about the required run rate, it's 8.24, very achievable. Yeah, but they have only 5 more wickets in their hand. Yeah, the current run rate is it's achievable. It's possible to chase it down. Yeah, Qais Ahmad is doing really great here. Straight to the fielder there. He wanted to go for a single, and that was great running. Took the advantage of that misfeeling. Yeah, there's a single taken, and now this is the final delivery of this over. I think they will try for a big one because not that much runs taken in this over. They will try for a big one. Only 3 runs so far in this over from Qais Ahmad. He is bowling his 3rd over, very economical so far. And that was a dot delivery to finish the 12th over. 12 gone, 85 on the board for loss of 5. Yeah, that was quite excellent. Qais Ahmad has variation. He's changing the style of bowling and he's swinging the ball very well. Everything he's utilizing is great and amazing. Dugout for Zwanans. Really happy. They were excellent with the ball. Restricted KKR on 153. On the other hand, KKR is fighting their way. Mohammad Ibrahim has still on the first position of most wicket takers bowler list with the total of 9 wickets. Yeah, he's a great bowler and he has taken 9 wickets. Ibrahim worked out to the leg side for a single there. At the right time, Ijaz Ahmadzai and Muhammad Ishaq Rahimi, they doesn't like to go for the big shots. They are only rotating the strike. They are still waiting for the loose ball to come. Yeah, they're just trying to rotate the strike, and
If we talk about the field setting, this is very excellent field setting. Not giving any width to extend their shoulders. Yeah, just a single taken here. That was a quite good try for a big one, but the fielders the ball went to the fielder's hand and threw it to the fielder, and just a single taken here. 2 balls so far and 2 runs scored so far. Now the captain of the side is gone back to the deep. Lovely hit, and that's gone. It's a miles away from the power hitter Hajizada Ahmedzai. Yeah, that was amazing shot. That's what I expected from the Speenghar Zwanan to try for a big one. It's really amazing shot. Look at, and the ball is going in the air, and it goes for a 6 for a big one. That was a monstrous shot. Great picking and outstanding shot. The most dangerous player of the side for Zwanan is there. As long as he stays on the wicket, this target will be not a very big one for the Speenghar Warriors to chase. Yeah. That shot, the previous one, was an excellent one. Ibrahim again, a very good delivery this time. Outside off. Yeah, it went to the outside off, and it was a good delivery. Mohammed. 60 more runs to come of 44 deliveries. But as far as the required run rate is required, that's not a very big one, because they were not able to post a very big total. KKR only 153. Yeah, look at the required run rate. It's quite achievable, and if they're going like this, this partnership is quite good. Muhammad Ishaq and Ijaz, especially Muhammad. That's 50 for Ishaq Rahimi. Excellent batting performance. Some lovely strike. Some beautiful shots out of the boundary. And some pure class, elegantly he played a few shots towards the off stump. And the appeal, a very strong one. That was a very perfect delivery, but the umpire was not convinced with that one. So 13 gone, 94 on the board for loss of 5 wicket with that strong appeal. Look at that. Oh, I think... Look at the... Okay, we will wait for the final decision. That was a very perfect decision by the umpire. The ball was down the leg side, and it was going away of the leg side, not even touching that. Very good decision at the end. So Qais Ahmed shuffling his fielders from the offside to the leg side. He is aware of these two dangerous guys. Even one of them stays till the end, this match will be over for KKR. But KKR is in a very good position. One bounce straight to the fielder. Not that much happy with that fielding effort in the deep back captain. Yeah, I think Qais Ahmed is showing his anger. And this ball just after one bounce and went straight to the fielder's hand. You need to go and to grab the ball to take the catch there, because these chances comes very rarely to you. And that was the reason. So the fielder from the deep long on is sent to the backward point. This time he goes, and he goes really up for a big one. Absolutely a humongous shakes by Muhammad Ishaq. Yeah, that was a great and exquisite shot by Muhammad Ishaq Rahimi.
Look at the crowd and everyone is happy for the shot. It's eyes-catching shot. That was a big one. Speenghar Zwanan also shows his happiness about this shot. So that was really a big shot from the bat of Ishaq Rahimi. Sensible cricket. Just rotated the strike, giving the chance to another great hitter of the ball. The required run immediately comes from 8.32 to 7.88 because of that monstrous hit from the bat of Ishaq Rahimi. Beauty, absolute beauty. The fielder had no chance, but that was a great effort in the deep. Excellent effort. I give all the marks to Imran Mir the way he cut off that ball. Yeah, that was amazing fielding and he just saved the 4. Look at the repetition. That was a great try and he did his best and saved the 4. Wanted to rotate the strike, but he just for first he was not thinking to go for and to change the rotate the strike. And meanwhile they have achieved 100 runs on the board, 3 digits. Cuts it down. Imran Mir the fielder in the deep. Yeah, wanted for double, but just a single taken. Very expensive over comes in the end. Yeah, that was a great over from Qais. Muhammad Ibrahim is still at the top of the leading wicket taker list with the total of 9 wickets. That's great. And that's a great achievement for Muhammad Ibrahim. And also Muhammad Ibrahim always tried to prove himself as a good player and as a good bowler. Yeah, you know, the batter who has scored or who is leading the batting list is from the same side, KKR, Imran Mir with 295s, and the bowler from the same side, KKR, in this tournament, Ibrahim. So Sami is given the opportunity to break through this partnership. Lovely, absolutely a beautiful shot again, but the fielder was in the deep. Just a single was taken. Great effort in the deep by Mohammad Reyaz. Yeah. There are the players in the leg square and the deep. They fielded very well and they are trying to not give a chance for the batsmen to have runs, to get runs. Just a single taken in this ball. Win probability, especially 60 to 40%, 60 to the batting side and 40 to the fielding side. But it's game of the cricket. Anything can be happened here. Yeah, we cannot say anything for sure in advance. It's a game. Short pitch one, a perfect delivery by Sami. Going straight to the keeper. A perfect delivery again. This tight and line and length is needed actually from the fast bowlers. Yeah. If you talk about the height of Sami, he has a good height, and I think having a good height can help with a good bowler in his pace and length. Also, that's the good quality of a good bowler, like a high height and having a good pace. Generating a lot of the pace, not giving any opportunity to the batter so far. Goes
But the fielder is coming around. Is he going to take the catch? The catch is taken. The wicket is gone. This is the wicket that they needed. Ishaq Rahimi played a very good innings, but he was not able to finish the match. He erected the ball in the air, and that was quite a simple catch at the end in the deep. Long on fielder was well set to take the catch. So Muhammad Ishaq scored 64, 45, 47 balls he faced with the help of 5 boundaries and 2 towering sixes. Yeah, Muhammad Ishaq, one of the most important wicket for that. But now this is the end for Muhammad Ishaq. If he just stay just for 4 more few hours, that would be good for the Speenghar Zwanan team. If he had stayed for 4 hours, he could have changed the design of the match. Yeah, absolutely he could. But now this is the end for Muhammad Ishaq. Abdullah Ahmadzai is also a very clean striker of the ball. Immaculate striker of the ball. He can smash the boundaries for the side. Few boundaries are needed. Especially they need a big over to finish the match. Amir is still at the top of the most runs getter in this tournament with 295 runs. Imran Mir from KKR, the top runs getter. And on the other hand, Ibrahim Sharifi is the top wicket taker from the same team, KKR. That was a very good delivery. Yeah, Imran Mir is still at the top of the most runs in list with a total of 295. That's a great total. Still couple of the matches come to KKR. Sami. This time the ball is going. It's gone. It's gone. It's gone for a skyscraper. Yeah, that was an amazing shot to the... That was an uppercut. I told you before that Abdullah Ahmadzai has got the ability to go for the big shots. Yeah, that was a great uppercut. And he just found a gap there and headed to the... Sometimes there is a good ball, but also it faces with good batsmen. Now 41 needed of 31. Edges, and the ball goes for another boundary, inside edge. He wanted to go for a big one, but the big 6 is followed by a boundary. Yeah, I think the ball just connected with the edge of the bat and went straight to the boundaries and to the long gone. Look at this beautiful try for a big one. That was an amazing shot. bowling change, huh? 15 gone. And after 15 overs, they don't have a very big required run rate. This is less than 8 runs per over. So they do have a very good chance. But they have only 4 wickets in their hand to surpass that target of 153. So that was a very good shot. Very well played. The ball is racing away towards the boundary line. Yeah, that was a good slide and just saved a 4. Yeah, the current run rate is not that high and just 8 runs per hour. It's quite achievable if they try for big shots.
even if they just try for doubles or singles, they can get the target. You're right, you know. There is no need to go for the big shots. Yeah, they have to just try to play defensively. Yeah, still 29 legal deliveries to come. This is KKR dugout. Mixed feelings. Only a single is taken, and I have a very good opportunity to change the voices in the commentary box. And now a warm welcome to Mr. Waziri and Mr. And. ډیره مننه ګل حارث او ایبي فل ټاس بال دی لانګان باندې لوبېدلی رحمان الله زدرانی د فیلډ او راټولېدو هڅه کوي یو منډه ترلاسه کیږي 22 توپونه 33 منډې په کار دي د افغان ځوانانو سپینغر لوبډلې لپاره وزیري تاسو ته عمر کالی ماسپښین بخیر ډېره زیاته مننه اند څه یو په زړه پورې او زبردسته سیالي که څه هم هدف ډېر لوړ نه و خو KKR لوبډلې دوی توپ اچوونکو ډېره ښکلې توپ اچونه کړې ده او وروستۍ شیبې دي که چېرته د اجاز ویکټ راځي دغه منډې هم ممکنه دي چې دوی دفاع کړي ځکه 6 ویکټ دوی له لاسه ورکړي ریکارډ شاوخوا 7.3 منډې دي لومړنۍ منډه ترلاسه کیږي د بلې منډې لپاره ستنېږي بیرته وړاندې اوور کې 2 بونډیانې سمیع الله سرمست پر وړاندې عبدالله چې ترلاسه کړې 6 او 4 هغې سیالي دغه تله ډېره د سپینغر لوبډلې درنه کړله که چېرته هغه 6 او 4 نه وی راغلی بیا به یو څه سخته وی دوی لپاره اوس هم کم بیک کېدلی شي که یو 2 وکټې راځي سختېږي سپینغر لوبډلې لپاره به بیا ځکه دې وروسته دوی بل هېڅ کوم توپ وهونکی نه لري دې وروسته ټول توپ اچوونکي دي بالکل خبره تر ټلنډر زی شارټ بال دی په پیس کې کمای او وکټ ساتونکی بریالی نه دی او دی وی پر ځای بالکل یو بای منډه ترلاسه کیږي د دویمې منډې لپاره فرصت نو اجاز احمدزئی او عبدالله ډیر اسانه کړي دا سیالي خصوصا عبدالله احمدزئی د باور وړ ګڼلی شو ځکه هغه همیش داسې سیالۍ ډېر ښې فینش کړي ډېر ښې پای ته رسولي او هغه په دې باندې مشهوره دی ډېر ښه بال زاهد له لوري او منډه نه ترلاسه کېږي ښه ور زاهد افغان له لوري بونډري پکې ترلاسه نه شوله 14 اورونه پای ته ورسېدل 122 منډې لري افغان ځوانان او 6 وکټ یې د لاسه ورکړي زاهد افغان 3 اوره 14 2 وکټې ډېره زبردسته توپ اچونه یو ور د سرمست هم پاتې دریو کې 40 وکټ یو ور د ابراهیم هم پاتې دی یو ور د محمد الله لوګری قیس احمد خپل 4 اورونه پای ته رسولي دی دلته بیا هم ټرسټ یا اعتماد لوبډل مشر په سرمست باندې کوي توپوهنه کې تر ټولو ډېر در اسحاق 4 شپې منډې کړې وي سپینغر لوبډلې لپاره د دومره ښه بیټینګ لاین پښتون کې نه برېښېده یا نه ښکارېده چې هغوی د دومره سټراګل وکړي هغوی د دومره لیټ شي خو د دې هر څه سره سره د دوی توپ اچونه ډېره عالي ده د KKR د لوبډلې لومړی بال عبدالله احمدزي کوشش د شپږیزې و ډیپ مډ وکټ باندې فیلډر و یوه منډه ترلاسه شوه د سمیع الله سرمست مونږ لیدلی دی هغه په دغه سیزن امیر حجیزاده کابل غوره لیګ سیالیو کې د KKR لوبډلې لپاره ډېره زیاته عالي توپ اچونه کړې ده په هره سیالۍ کې ښه توپ اچونه کړې یو ډېر ښه توپ اچوونکی دی سمیع الله سرمست
او دا هم د ایوبي کرکټ اکاډمۍ تنقید ځوانان لوبغاړي دوی دلته زده کړه کوي او نن د سیالۍ د لیدو لپاره تم شوي دي. په زړه پورې توپ اچونه ایکسټرا بون سره سیده وکټ ساتونکي هغه دا توپ په خپلو لاسونو کې راونیو. 22 توپونو باندې 13 منډې سیالي ډېره زیاته اسانه کړې ده افغان ځوانانو. ډېره ښه توپ اچونه د سمیع الله سرمست له لورې یوې منډې وروسته ډاټ دریم بال کې بیا هم سرمست غټ شاټ هڅه فیلډر شته قیس احمد او ډېر مهم کیچ و که چېرته دغه کیچ قیس احمد ترلاسه کړی وی مکمل ډول باندې په سیالۍ کې داخلېدلی شول د کې آر لوبډله. ډیره به سخته وي بیا د افغان ځوانانو سپینغر واریرز لپاره. اوهو ایفرټ کوي خواري کوي تر وروستیو خو بریالی نه و. قیس احمد هڅه یې د ستایلو وه. سمیع الله سرمست بیا هم عبدالله احمد زی د شاټ هڅه کوي. قیس احمد میدان ساتونکی دی او د یوې منډې چانس. ډېره عالي او په زړه پورې توپ اچونه د سمیع الله سرمست له لورې په دغې اوور کې خوشبخته به یې وبلو اجاز ځکه وړاندې کیچ ډراپ شو د نوموړي. قیس احمد پوره هڅه وکوله دغه تکرار وینو او څومره ایفرټ کوي خواري کوي ډایب سره. قیس بیسټ فیلډر دی هغه 3-in-1 دی بالینګ بیټینګ فیلډینګ خو دا چې کیچ ترلاسه نه شو هغه بېله خبره ده. اجاز احمد زی مخامخ دی لاندې پاتې کیږي پیس کې کمی ډایرکټ هیټ په وکټو خو خوشبخته دی او خطر نشته. څه یو په زړه پورې اوور سمیع الله سرمست له لورې ټول لوبغاړي ته شوې کوي سرمست دی. د توپ اچونه ډېره ځانګړې ده که څه مې د په وړاندې سیټ بیټر ولاړ دی اجاز احمد زی تر څنګ عبدالله احمد زی دواړه احمد زی دي عبدالله او اجاز. او رن آؤٹ په مکمل ډول باندې مس شوی. که چېرته وکټ لګېدلی وی عبدالله به هم خپله وکټ له لاسه ورکړی وی. کې کار لوبډلې همیش چې کله هم توپوهنه کړې ده یو غټ ټوټلي په بورډ باندې ایښی دی. یو علت چې ممکن هغوی راګیر شول د عمران میر اوټېدنه او سوځېدنه وه هغه په 0 نن خپله وکټه د لاسه ورکړه. پس له هغې هم لوبغاړو یو څه دوامدار تګ راتګ وکړ. رحمان الله زدران د هغوی لپاره او دا هم د کابل یو ښکلی تصویر د ډرون سترګې ورو ورو یا قرار د ایبي کرکټ لوبغالي ته 18 توپونه 29 نورې منډې 9 منډې په هر اوور کې پاتې دي. دفاع ترېنه سخته ده خو ناممکنه نه ده. د اجاز پښتون کې دغه اوور ممکن تر ډیره پورې یو تله درنه کړي. لومړی بال کوي اجاز احمدزي پر وړاندې اوه انسایډ ایچ او وکټ کیپر هم نه توانېدلی او 4 منډې. خوشبخته دی بختیاري کوي او 4 منډې اضافه کیږي سیده تړمین کې 4 منډې. که ښه توپ اچونه ده خو وکټ ساتونکی نه دی توانېدلی تر څو دا توپ راګیر کړي.
څومره خوشبخته دی اجاز میډل سټمپ کې یار کرو د بیټ سره معمولی ولګېده هغه مسیر تو بدل کړ او بهایند د وکټ کیپر په ډیپ فاین لیګ باندې 4 منډې اضافه شولې د سپینغر واریرز لوبډلې لپاره ډېر ښکلی بال د زاهد له لورې خو نتیجه د سپینغر لوبډلې وه شارټ ته بونس ته ورنینګ ورکړ لوبڅار او په همدې اور کې بل داسې توپ نشي تکرارېدلی څلوریزې وروسته منډه نه ورکوي ورته زاهد افغان سیده وکټ کیپر ته تیر کړ دغه بال دریم بال به کوي اجاز سیټ دی بیا هم شارټ پیچ بال او بیا هم چانس ورکول کېږي دوهم اختار دی په دغې اوور کې مجتبا د آریانا تلویزیون کارمند او همکار دی په لوبغالي کې دننه د هغه منډې ترړې هم د هېرېدو نه دي کله چې ټاس ویشتل کېږي کله چې میلمانه تیاریږي آماده کېږي د مرکې لپاره نو هغه خپلې منډې ترړې کوي نومونه لیست کوي شاړ اسا فیلډر نشته په ډیپ کې د بیکورډ پوینټ فیلډر راځي او حتمن باونډري به چک کېږي ګورو چې څلوري ځای سیف کړی او که نه خو 2 منډې ضرور جوړې شوې 2 ډاټ توپونو وروسته دریم لوبسار محمود خروټی به باونډري چک کوي یو څه ښکاري ګورو بالکل ستونزه نشته باونډري سیو ده بالکل ښکلی توپ نیونه 2 منډې ژغورلې لوبډلې لپاره 2 دغه توپونه دواړو لوبډلو لپاره ډېر مهم دي که ډاټ یا هم ویکټ راځي کې کې آر په سیالۍ کې داخلېږي او که باونډري راځي مومنټم به سپینغر اخلي بولډ آوټ او اجاز احمدزئی له میدان بیرونیږي سیلیبریشن خوښي زاهد افغان کارنامه کوي دلته مهم وخت کې یوه ډېره مهمه ویکټ وینئ په تصویر کې څومره لرې غورځولې ده زاهد منځنۍ ویکټه اجاز احمدزئی د دې لوبډلې یوه ډېره ستره او مهمه ویکټ او وړاندې له دې چې زه دا خبره وکړم څو چې اجاز احمدزئی په میدان کې نو د کې کې آر لوبډله باید له سیالۍ لاسونه ووینځي خو هغه له میدان بهر ځي او توپ اچوونکی برلاسی شو چې له هغه ویکټ په نښه کړي ریکوایر دومره نه دی خو ولې هغه توپ وهونکی چې دوی کاپي حساب پرې کېده د هغه میډل سټم ولګېده او ډریسنګ روم ته بستنېږي خو فکر کوم نو بال فرنٹ فوټ نو بال چې کېږي هغه لا هم لوبسارانو درولی ممکن ستونزه نه وي بالکل هیڅ ستونزه نشته او اوس نو دوی چې کومې اپشنې لري فریدون داودزی بلال سمی عربګل مومند بالینګ آل راونډر دی هم کولی شي 2 ټیلنډران دي په ویشتم ځای کې عبدالله احمدزی داسې یو لوبغاړی دی چې هغه د شپږیزو ډېرې ښه وړتیا لري شپږیزې ترلاسه کولی شي خو ستونزه دا ده چې په وړاندې توپ اچوونکي هم غټ توپ اچوونکي دي اسانه به نه وي عربګل مومند هم همداسې که هغه د شپږیزې کوشش کوي ممکن عبدالله هم ویکټ له لاسه ورکړي لانګان ډیپ میډ ویکټ او ډیپ سکویر لیګ د دې ترڅنګ تھرډ مین ډیپ کور هغه ډګر ساتونکي دي او اوس تھرډ مین این شو لانګ اف د عربګل مومند لپاره خپله قیس ډیپ کیږي عربګل سیده بیټ سره ډېر لوبېږي ښه فکر و لانګ اف یې واخیسته ګایډ کیږي ګل یو پوینټ ترمنځ استفاده کوي عربګل مومند او دلته په لومړي توپ باندې ډېره مهمه څلوریزه همدې ځای کې ډګر ساتونکی ډیپ و په همدې ځای کې ډګر ساتونکی و خو
لوبډال مشر فیصله وکړه د توپ اچونکي سره په مشوره چې لنګاف واخلي او د تړمن ډګر ساتونکی سرکل ته راشي. د دې ځای کې توپ وهونکی عرب ګل مومن ډېره ښه ګټه اخلي او 4 منډې پکې ګټي. دولس توپونه او فکر کوم 11 منډې پکار دي. بالکل هم داسې ده. ابراهیم شریفي د توپ اچونې لپاره معرفي شوی دی. ډېره به اسانه نه وي د هغه پر وړاندې ځکه هغه تجربه ناک دی، ایکسپیرینس دی او وریشن سره توپ اچونه. عبدالله یو پاور هیټر دی. هغه مونږ چې د کرکټ څومره لیدلی ډېر ښه فینیشر هم دی. ګورو لوبډلې ته بریا ورکولی شي که نه. لومړی بال غټ شاټ هڅه، فیلډر شته او ثابته یې کړه چې زه یم. کیچ ترلاسه کېږي. وړاندې مې یادونه وکړه چې هغه ایکسپیرینس دی. هغه کولی شي چې په داسې حالاتو کې ښه توپ اچونه وکړي او بریالی شو. یوه بله مهمه وکټه د KKR د لوبډلې لپاره په 106 منډو کې هغوی 9 وکټه هم د لاسه ورکړي. ډېره مهمه وکټ ابراهیم عبدالرحیم زی له لورې. څومره ښه توپ اچونه د وایډ په سر باندې او ریاض یو ډېر زبردسته کیچ په ډیپ کور کې ترلاسه کړ. دا مهمه وکټ وه د KKR لپاره. هغه لا هم له لوبغالي بیرون نه دی. فکر کوم د فرنٹ فوټ چیک به کېږي او که نه کومه بله ستونزه. ډیسیژن پینډینګ کلیر کیچ کې خو مشکل نه و. ممکن فرنٹ فوټ نو بال چیک کېږي د لوبسار له لوري. سکیدونگی دی بسیالی کی ڈراما ډېره مخکې د لکرخي نو بال دی. توپ وهونکی یو ستر فرصت ترلاسه کوي. نه تنها چې هغه په میدان کې پاتې کیږي، هغه په ویکټ پاتې کیږي، بلکې د زړورې توپ وهنې یو ډاډمن فرصت هم دی چې هغه وکولی شي په زړورتیا خپلې توپ وهنې ته دوام ورکړي ځکه نو بال دی او دا وټېدو خطر بالکل نشته سوا له رن اوټ. ان یو څه ته که د فکر هر څه برعکس شو. یو توپ هم اضافه شو، یو منډه هم کمه شوه دوی لپاره. په 1214 په داسې حال کې چې فری هیډ هم شته. وبګورو چې عبدالله احمدزی له فری هیډ څخه استفاده کولی شي که نه. یقینا د وکټې په تګ د لوبې بڼه تغییر شوې وه. ښه میس کړ. عبدالله احمدزی شاته ولاړ او توپ په آف سټم. ښه فکر و د شریفي له لوري. حیران دی عبدالله احمدزی هم. سلور و ایکسپیرینس تجربه ناک ابراهیم عبدالرحیم زی سلو یې ترسره کړ. هغه بریالی و په دې باندې چې فری هیډ بغیر له منډې پای ته ورسوي. سکویر لیګ کې فیلډر نشته و. عبدالله ډېر ښه چیکې شاټونه دغلته وی. ګورو به بیا هم بریالی دی. ډېره ښه توپ اچونه ابراهیم له لورې. پرله پسې ډاټس راوستل. ښه لګیا دی، ښه روان دی. ابراهیم شریفي، عبدالله احمدزی په دوامدار ډول په متوتر شکل بیک فوټ ځي، شاته ځي، خو توپ په اف سټمپ باندې د وکټ ساتونکي لاسونو ته. دا ځل یو څه په میډل کې و په اف سټمپ باندې. دریم بال کېږي ابراهیم عبدالرحیم زی له لورې. پل ټاس بیمر وکټ کیپر نه نتوانېدلی. رن اوټ خطره شته خو بېرته ستنېږي. عرب ګل مومن بیا هم منډه نه ترلاسه کېږي. فل ټاس بالو. توپ هم کې استفاده ونه کړه، ګټه وانه خیسته.
او سیده د وکټ ساتونکي لاسونو ته چې هغه هم پکې یو څه لیټ راغی. عبدالله نو بال غوښتنه کوي خو امپایر پریکړه کړې ده. قیس هم دا وایي چې هغه شاته ځي بیک فوټ ځي او ته باید خپل لاین همدغسې ټیټ وساتې. څلورم بال د شاټ هڅه بال اوچاته او د کیچ اخیستو غږ رحمان الله زدران نشي رسېدلی. دوه چټکې منډې څلورم تو باندې بونډري مهمه ده سپینغر واریرز لپاره. سره د دې چې فری هټ راغلی او نو بال شوی و خو بیا هم ابراهیم شریفي ډېره عالي توپ اچونه ترسره کړې ده. 109 منډو کې د 7 وکټو تګ ریکوارډ هم یو څه لوړېږي 8 توپونه خو بیا هم که یوه بونډري ترلاسه کېږي لوبه د سپینغر په ځولۍ کې ګزارېږي. پولټاس او بیا هم بریالی نه دی عبدالله احمدزی پرله پسې بیټ کېږي. عبدالله هغه د نو بال غوښتنه کوي وای فل ټاس نه دی نو بال دی. تکرار ابراهیم شریفي به خپلې توپ اچونې ته دوام ورکړي. 7 توپونه ډېر ښه اور له دې ډېره ښه توپ اچونه کېدلی نه شي امکان لري خو ډېر نه. هغه لومړي توپ نو بال ترسره کړی خو په پاتې 15 توپونو بیا فقط 2 منډې ورکړي. واقعا هم د سټایل وړ توپ اچونه. وروستی بال د سیالۍ 19 اور د شاټ هڅه شوي ډګر ساتونکي ته سیده کیچ او عبدالله احمدزی که وړاندې فرصت ترلاسه کړی و دا ور نشي بچ کېدلی. یو ډېره مهمه وکټ مهمه خو په دې ده چې وروستی اوور دی ته پوهېږي دوی سره د محمد الله لوګري اوور پاتې او بل اپشن د ریاض دی له دغه دوو به یو استفاده کوي. عبدالله که په ویشتنځی وی هغه کولی شو له سوکتو پچونکي په وروستي اور کې منډې پوره کړي خو ابراهیم ډېره ښه وظیفه ترسره کړه لوبډلې لپاره. ختم دی ما ختم دی محمد الله ریاض او د لوبې معلومات به هم در سره شریکو. سپینغر کچيري په 19.2 اورونو کې سیالي ګټلې د کابل زلمۍ وروسته به دوی ټاپ کېدلی او ټاپ 2 لوبډلې به وي خو دا فرصت زه فکر کوم فکر نه بلکې کیسه خلاصه ده دوی له لاسه ورکړی دوه توپونه پاتې دي 19 اورونه پای ته رسېدلي وړاندې مې چې داسې یادونه وکولی چې دوی سره وروستی اوور دی هغه چټکو توپ اچوونکو اورونه پای ته رسېدلي یو ور د محمد الله لوګري پاتې و خو دلته اعتماد په ریاض کېږي همدغه 2 اپشنې وې یا ریاض او یا هم محمد الله لوګری. لومړی اور دی د محمد ریاض عربګل په ویشتنځای شته هر څه امکان لري عربګل دا وړتیا او استعداد لري چې لوبډله بریا ته ورسوي خو وبه ګورو چې ریاض له 14 منډو دفاع کولی شي یا نه. لومړی بال سلوور او ډیر په زړه پورې منډه نه ترلاسه کېږي لومړي بال باندې د محمد ریاض.
لومړی بال ډاټس او دا هم د نندارچیانو او ننداره کوونکو یو ښکلی تصویر. دوی هم لوبغالي ته راغلي سیالي ننداره کوي. سلوور دی بیا هم ډګر ساتونکی شته د منډې هڅه چټکه منډه ترلاسه کیږي. هغوی باید ویښ وي او اټکینګ فیلډینګ ترسره کړي. نصیر خان معروف خیل سټرایک له د سره دی. څلور توپونه 14 سختیږي سپین غر لوبډلې لپاره او دوی توپ اچونکي دي دلته نو ډېره به سختۍ اوس د بریا ترلاسه کول. کې کې آر لوبډله په روان لیګ کې د دوهمې لوبډلې په توګه ټاپ کیږي. کوم چې وړاندې کابل زلمیو دا کار ترسره کړی دی. دریم بال کوي محمد ریاض. 14 منډې په کار دي نصیر په سټرایک. غټ شاټ فیلډر شته په مډ وکټ باندې او دوه منډې هڅه دلته رن آوټ. خدریم لوبسار د البته پرېکړه ځي خو تر ډېره داسې معلومیږي چې عرب ګل د خپل وکټ له لاسه ورکړي. बिल्कुल आउट. عرب ګل مومندو چې رن آوټ شو دوهمه منډه هم غوښتل خو زما پاند کې یوه منډه شوې ځکه عرب ګل هغه پاورفل و کولی شو وروستیو توپونو باندې باونډري ترلاسه کړی وی. وروستی وکټه وروستی اور عرب ګل 15 منډې ترلاسه کړې په 3 بالونو باندې. یوه څلوریزه هم د هغه په توپوهنه کې شامله وه. فریدون داود ځای راځي توپوهنې لپاره. نصیر خان معروف خیل د 19 کلنې ملي لوبډل مشر پاتې شوی. بالینګ آل راونډر دی هم وړتیا لري. شاټ هڅه فیلډر شته او یوه منډه په 2-11 ډېره سخته. فریدون داودزی 15 توپ ته مخامخ دی. شاټ هڅه د نن سټرایکر توپ وهونکي په بیټ توپ لګیږي سرعت کموي او مسیر هم بدلون خوري یا تغییر کوي. لنګاف ډګر ساتونکی په اسانۍ دغه توپ راګرځي. یو توپ لس منډې خو ممکن نه دي او ویلی شو چې کې کې آر لوبډلې ډېره ښه راستنېدنه وکړه. په دې ویشتن ځای باندې موږ وړاندې د 250 د 213 منډو هدفونه ولیدل چې هغه ترلاسه شول او د ترڅنګ ځینې هدفونه پکې چیس شول خو هغوی له 252 منډو ډېره ښه دفاع کوي. خوښي لمانځي د کې کې آر لوبډله. دوی نیغ په نیغه نیمه پای لوبې ته لار پیدا کړله. دوی سیمی فاینل ته تللی دی او هلته به د کابل زلمیو سره مخ کیږي. دوی ټاپ 2 لوبډلو کې راغلل. دوی لپاره په سیمی فاینل کې یو چانس هم شته که هغه سیالي بایلي بل سیمی فاینل به ترسره کوي خو د سپینغر لوبډلې لپاره به بل چانس نه. هغوی الیمینیټر دي. هغوی به د اباسین ډیفینډر سید هغه عرب سره نکاوټ سیالي ترسره کوي. ګټونکي لوبډله به یې نیمه پای لوبه کوي. بایلونکي لوبډله به یې له ټورنمنټ بهر کیږي. خپل منځونو کې دوی د لاسونو ورکړه کی او یو بل ته مبارکۍ ورکړي. خوشحاله دي ځکه یو ډېر غټ چانس او فرصت یې ترلاسه کړ.
Kabul Night Riders on the match by 8 runs. Mohammad Haroon, Darwish Rasuli, Bilal Sami, Muskana Sera, Qais Ahmad, Lord Al-Mashar, KKR, عبدالله احمد زایبینو په تصویر کې او دا محمد هارون یو ډېر ښه توپوهونکی عمر امین صافی ګلزار لغمانی خانجي او عباد قریشي البته ضیاء الرحمن قریشي